اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنى العظيم. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال: وكذلك ما ورد من هذا النوع من اختلاف القراءتين التي لا يصح أن يجتمعا في شيء واحد. هذه يعني يجتمع في شيء واحد، هذه سبيله، لأن كل قراءة منها بمنزلة آية قائمة بنفسها، لا يصح أن يجتمع مع آية أخرى تخالفها في شيء واحد لتضادهما. يعني لا يصلح أن يجمع الإنسان مثل هذه الآيات في نسق واحد. مثلا يقول: لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. هذه مخاطبة من؟ لقد علمت، موسى الذي موسى. يتكلم، لقد علمت. ثم قال: لقد علمت، هذه آية أخرى، قراءة أخرى وآية أخرى. لا يمكن أن يجمع بين الآيتين، لا يمكن أن يجمع بين الآيتين. مثلا يقول: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا. طيب، هو يقرأ لقراءة أصحاب كذبوا ثم ينتقل إلى كذبوا، لا، سيكون المعنى مختلف، فلا يجوز له أن يجمع بين القراءات. مثلا في سورة في سورة البقرة، سورة البقرة في الآية فتلقى آدم من ربه كلمات. تنظرون: فتلقى آدم من ربه كلمات، آدم. في قراءة ابن كثير: فتلقى آدم من ربه كلمات، فتلقى آدم من ربه كلمات. طيب، لو جمعهم، هو مثلا سيقرأ لابن كثير فيقول: فتلقى بالحركتين، فتلقى آدم من ربه كلمات. تنظرون: آدم كلمات. لو سيقرأ مثلا لحفص: فتلقى آدم من ربه كلمات، المعنى هنا يختلف، يعني ليست قراءة صحيحة لأن الإعراب والمعنى مختلف، فلا يجوز أن يجمع مثل هذه القراءات، فيجب أن يقرأ قراءة صحيحة، لأن الآية يعني إذا اختلفت في المعنى فهي آية أخرى وقراءة أخرى. تفضل. Nah, من فضلك. طيب، Nah, تفضل. jadi demikian ya. Ini semacam kesimpulannya. Wa kadzalika ma warada fi hadzal nau'i. Jadi demikian yang dari jenis ini yang ketiga ini adalah ikhtilaful qira'ataini allati la yasihu ayyastami'a fi syai'in wahid. Jadi perbedaan bacaan yang maknanya juga berbeda dan tidak bisa dihimpun ya. Hadhihi sabiluhu. Jadi caranya yang kayak tadi. Li'anna kulli qira'atin minhuma bimanzilati ayatin qa'imatin binafsiha. Karena setiap bacaan itu menempati ayat ya yang berdiri sendiri, berbeda dengan bacaan yang lainnya ya. La yasihu ayyastami'a ma'a ayatin ukhra. Yang tidak mungkin, tidak boleh untuk dihimpun ya dengan ayat lain yang berbeda dalam satu bacaan ya. Kenapa? Litadodihima wa tunafihima. Karena semuanya berbeda gitu ya. Jadi tadi misalkan laqad alimtu. Nah, لا، فتلقى أحسن، أوضح. فتلقى. fatalaqa. Nah, مم. jadi misalnya ini contoh yang paling gampang difahami ya. Ada qiraat fatalaqa adamu mir rabbihi kalimatin. Jadi لا. adamu نعم. menggunakan dhamma ya rafa birrobihi kalimatin, kemudian kasra ya, نعم. yaitu maf'ulun bihi. Kemudian ada bacaan lagi fatalaqa adama ya, fathah mansub mirrobihi kalimatun ya, نعم. dengan doma. نعم. Nah, ini berdiri sendiri masing-masing ya, nggak bisa kita gabung kemudian misalnya fatalaqa adamu mirrobihi kalimatun, nggak bisa. Kenapa? Karena ini akan salah ya, salah dalam i'rabnya. Jadi membaca ya sesuai dengan apa namanya qiraatnya ya. نعم. Kalau adamu berarti kalimatin ya yang kita pakai di Imam Asim ya. Kemudian fatalaqa adama mirbihi kalimatun. نعم. Nah, jadi أحسنت. tidak bisa dikumpulkan dari dengan satu bacaan. نعم. Nah, طيب،
في الباب هذا قال الأحرف السبعة لا يجمعها رواية ولا قراءة واحدة، يعني لأنه إجابة على سؤال هل الأحرف السبعة تجتمع في قراءة واحدة أو لا يمكن تجتمع. قال وأما هذه السبعة الأحرف فإنها ليست متفرقة في القرآن كلها ولا موجودة في ختمة واحدة بل بعضها، فإذا قرأ القارئ بقراءة من قراءات الأئمة وبرواية من رواياتهم فإن من قرأ ببعضها لا بكلها. والدليل على ذلك أن قد أوضحنا قبل أن المراد بالسبعة الأحرف 7 أوجه من اللغات، كنحو اختلاف الإعراب والحركات والسكون والإظهار والإدغام والمد والقصر والفتح والإمالة والزيادة للحرف، يعني مثلا الصلة الصغيرة والكبيرة ونقصانه والتقديم والتأخير وغير ذلك. فهذه إذا كانت كذلك لا يمكن أن تجتمع في رواية واحدة، لأن مثلا أحدهم سيقرأ بالحركة والآخر سيقرأ بالسكون، واحد سيقرأ بالإظهار والآخر سيقرأ بالإدغام، فهي متفرقة. وغير ذلك مما شرحناه ممثلا قبل، يعني كل ذلك قد سبق بالمثال. وإذا كان هذا هكذا وإذا كان هذا، يعني كانت هكذا المقصود هذا هكذا، فمعلوم أن من قرأ بوجه من هذه الأوجه، يعني من قرأ برواية أو قراءة وقراءة من هذه القراءات ورواية من هذه الروايات أنه لا يمكنه أن يحرك الحرف ويسكنه في حالة واحدة. صحيح، يعني إذا قرأ ويريد أن يقرأ بالأحرف السبعة من رواية واحدة، هل يمكن أن يقرأ في حالة واحدة بسكون الحرف وبحركته؟ لا يمكن بحالة واحدة. أو يقدمه ويؤخره في حالة واحدة؟ لا يستطيع. أو أن يظهر ويدغم في حالة واحدة؟ لا يستطيع. أو أن يمد ويقصر في حالة واحدة، مثلا سيقرأ المد العارض للسكون، عفوا المد الجائز المنفصل، يا أيها، هل ممكن أن يقول يا أيها ويا أيها في آن واحد؟ لا، سيقرأ يا أيها مرة واحدة ثم يا أيها مرة أخرى. ويدغمه ويمده ويقصره أو يفتحه ويميله، مثلا والضحى والضحى، لازم يقرأها مرتين، لا يمكن أن يقرأ الإمالة والفتح مرة واحدة، إلى ما أشبه ذلك من اختلاف تلك الأوجه والقراءات والروايات في حالة واحدة، فدل على صحة ما قلناه، يعني أنه لا يجمعها مصحف واحد الأحرف السبعة، أنها متفرقة في القراءات 10 الموجودة. والدليل على ذلك كما سبق أنها لا يمكن أن يجتمع المد مع القصر، ولا يمكن أن يجتمع الإدغام مع الإظهار، أو الفتح مع السكون، أو الحركة مع السكون، أو الفتح مع الإمالة. فلذلك هذه الأحرف متفرقة في جميع روايات القرآن الكريم، وكلها صحيحة وكلها من عند الله، كما سبق معكم في الدروس الأولى بالأدلة والأحاديث السابقة. تفضل. Nah, jadi ini penjelasan terkait dengan al-ahruf sab'a la tajma'uha riwayatun wala qiraatun wahidah. Jadi ahruf sab'a ini nggak akan pernah terhimpun ya dalam satu riwayat atau satu bacaan. Kemudian beliau menyampaikan wa amma hadhihi sab'atul ahruf fa innaha laysat mutafarriqah fil Qur'ani kulliha wala mawjuda fihi fi khatmatin wahidah. Jadi ahruf sab'a ini tidak mungkin ya akan bisa dibaca dengan satu khutmah. Bal ba'daha, tetapi sebagiannya mungkin versi satu ya dibaca dengan satu khutmah, mungkin satu yang lain dengan satu khutmah. Artinya nggak bisa sekali baca kemudian langsung menghimpun ahrufis sab'ah. Ya. Fa idza qala al-qari bi qira'atin min qira'atil a'immah wa bi riwayatin min riwayatihim fa inna ma qara'a bi ba'dihha la bi kulliha. Karena ketika seorang pembaca Quran itu membaca dengan qiraah imam tertentu atau riwayat tertentu, maka dia hanya bisa membaca dengan sebagian qiraat ya, tidak mungkin dengan semua qiraat. Ya. Apa dalilnya? Dalilnya adalah anna qad awdahna qablu annal murad bi sab'atil ahruf sab'atu aujuh. Karena yang dimaksud dengan sab'atu ahruf adalah sab'atu aujuh. Ya, sab'ah
versi bacaan ya minal lughat dari bahasa-bahasa Arab. Karena ikhtilafil i'rab seperti perbedaan i'rab wal harokat was sukun wal idhar wal idgham wal mad wal qasr wal fath wal imala wal ziyadah lil harf wa nuqsanihi takdim takhir wa ghairi dzalika mimma syarahna. Jadi ini yang sudah pernah kita lalui atau sudah dijelaskan ya sebelumnya. Wa idza kana hadza hakadza, dan jika ini adanya fa ma'lumun, maka bisa difahami anna man qara bi wajhin min hadhil aujuh, bahwasanya siapa yang membaca dengan satu wajah, satu versi, wa qiraatin minal qiraati wa riwayatin minar riwayat, annahu la yumkinuhu ayu harrikal harfa wa yusakkinuhu. Jadi tidak mungkin ya, misalkan wa ukuluha atau uklaha itu nggak mungkin bisa dibaca sekali ya. Pasti dia akan kita lewati dua kali. Pertama dengan harokat, kedua dengan sukun atau sebaliknya ya. Jadi fi halatin wahidah aw yuqaddimuhu wa yuakhiruhu ya, fayaqtuluna wa yuqtalun ya. Satu, kemudian fayuqtaluna wa yaqtulun ya, dengan bacaan yang lainnya ya. Aw yudhiruhu wa yudhimuhu, atau dibaca idhar atau idgham, aw yamudduhu wa yuqsiruhu, atau dengan mad atau dengan qasar, aw yaftahu aw yumiluhu, atau dengan fathah atau dengan imalahnya. Wadduha ya cukup satu ya, atau wadduhi ya, maka nggak bisa kita himpun jadi satu ya. Ila ma asbah hada min ikhtilaf tilkal aujuh, dan sejenisnya dari perbedaan wajah qiraat ya atau riwayat ya. Fadalla ala sihhati ma kunna, maka ini menunjukkan bahwasanya apa yang kita jelaskan tadi adalah satu kebenaran, artinya beginilah mestinya. Nah, قال الأحرف السبعة كلها صواب. يعني هنا سؤال، يعني هل الأحرف هذه كلها صحيحة؟ فهنا يجيب الإمام أبو عمرو الداني رحمه الله تعالى قال: وهذه القراءات كلها والأوجه بأسرها من اللغات هي التي أنزل القرآن عليها، وقرأ بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأقرأ بها، وأباح الله تعالى لنبيه القراءة بجميعها، وصواب الرسول صلى الله وصوب الرسول صلى الله عليه وسلم من قرأ ببعضها دون بعض كما تقدم. يعني عمر كان يقرأ بوجه، وهشام بن حكيم قرأ بوجه آخر كما تقدم من حديث عمر رضي الله تعالى عنه في حديث أبي بن كعب وعمرو بن العاص وغيرهم. يعني هذا الحديث رواه وفي حديث أبي بن كعب وعمرو بن العاص وغيرهم. وكما حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله الفرائضي قال حدثنا محمد بن عمر قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الوليد قال حدثنا شعبة قال أخبرنا عبد الملك ابن ميسرة قال سمعت النزال ابن سبرة قال سمعت النزال ابن سبرة قال سمعت عبد الله قال سمعت رجلا قرأ آية سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم خلافها. عبد الله من؟ ابن مسعود أو ابن عمرو بن العاص. فقال سمعت رجلا قرأ آية خلاف سمعت رجلا قرأ آية سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ خلافها، فأخذت بيده فأتيت به رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال كلاكما محسن. هذا الحديث دليل على ماذا؟ على أن القراءات كانت موجودة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا الصحابي رضي الله تعالى عنه سمع الرجل يقرأ ماذا؟ آية خلاف ما قرأها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال فأخذت بيده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الرسول ماذا؟ قال كلاكما محسن. تفضل. والصحابي هو لحظة ننظر الترجمة. نعم. عبد الله هو ابن مسعود. نعم، عبد الله بن مسعود. وهذا الحديث صحيح، أخرجه البخاري وأخرجه مسلم، فالحديث صحيح كما تبين من الرواية. تفضل.
Nah, kemudian الأحرف al-ahruf sab'ah al-ahruf sab'ah kulluha shawab. Jadi versi bacaan ya dengan ahruf sab'ah itu kulluha shawab, semuanya shawab, semuanya benar ya. Jadi bisa diambil mana saja. Wa hadhihi al-qira'at kulluha wal awjuh bi asriha min al-lughat hiya allati unzila al-Qur'anu 'alaiha. Jadi qiraat-qiraat atau versi bacaan ya dari bahasa dari lugat itu adalah apa yang diturunkan Al-Qur'an. Jadi memang bahasa Quran atau bacaan Quran ya. Dan Rasulullah pun membacakan dengan hal demikian. Wa aqra'a biha wa abahallahu taala li nabiyhi. Dan Rasulullah juga membacakan kepada para sahabatnya. Allah juga mengizinkan ya kepada Rasulullah untuk membacanya ya. Wa sawabar rasul man qara'a bi ba'diha. Dan Rasulullah membenarkan siapa yang membaca dengan sebagian atau satu versi ya di antara banyak versi tadi sebagaimana yang ada pada hadis Umar radhiyallahu anhu. Jadi ketika ada Umar dan ada Hisham ya berbeda bacaan. Wa fi hadis Ubay bin Ka'ab wa Amr ibn al-As wa ghairihim. Demikian pula pada hadisnya Ubay bin Ka'ab dan juga Amr ibn al-As ya. Wa kama haddatsna Abdurrahman ibnu Abdullah al-Faraidi, dan seperti yang hadis yang kami dapatkan dari Abdurrahman ibnu Abdullah al-Faraidi qala haddatsana Muhammad ibnu Umar qala haddatsana Muhammad ibnu Yusuf qala haddatsana Muhammad ibnu Ismail qala haddatsana Abdul Walid qala haddatsana Syu'bah qala akhbarani Abdul Malik ibnu Maisarah qala sami'tu An-Nazzal ibnu Subrah qala sami'tu Abdullah, yaitu Abdullah bin Mas'ud, qala sami'tu rajulan, aku mendengar seseorang qara ayatan, dia membacakan satu ayat, sami'tu minan nabi khilafaha, tetapi aku mendapatkan dari Rasulullah itu bukan kayak gitu bacaannya ya. Fa akhadtu biyadihi, maka aku menarik tangannya, fa ataitu bihi Rasulullah, lalu aku ajak ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka apa yang dikatakan oleh Rasulullah, kilakuma muhsin, kalian berdua muhsin, artinya bacaannya boleh, bagus ya, baik. Nah, قال وحدثنا الخاقاني قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا علي قال حدثنا القاسم قال حدثنا حجاج بن شعبة عن عبد الملك بن ميسرة عن النزال بن سبرة عن ابن مسعود، يعني عبد الله بن مسعود قال سمعت رجلا، نفس الحديث لكن برواية أخرى، رجلا قال سمعت رجلا يقرأ آية وسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم خلافها، يعني الرسول يقرأ بخلاف هذه الآية، ليس أن الرسول يقرأ بخلافها، لكن ابن مسعود سمع الرسول وقرأ على الرسول بخلاف هذا الرجل، فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فعرفت في وجهه الغضب، يعني الرسول ابن مسعود رأى في وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم الغضب، ثم قال كلاكما محسن، إن من قبلكم اختلفوا فأهلكهم الله، يقصد بذلك اليهود والنصارى، يعني اختلفوا في وموسى بين أظهرهم، اختلفوا في التوراة وعبدوا العجل وموسى بين أظهرهم اختلفوا فأهلكهم الله. تفضل. nah. Kemudian ini adalah hadis yang seirama atau senada ya, yang hampir sama tapi berbeda sedikit ya. Haddatsana al-Khaqani qala haddatsana Ahmad ibn Muhammad qala haddatsana Ali qala haddatsana Al-Qasim qala haddatsana Hajjaj an Syu'bah an Abdul Malik ibn Maisarah an Nazzal ibn Subra an ibn Mas'ud, dari Abdullah bin Mas'ud qala sami'tu rajulan, aku mendengar seseorang yaqra'u ayatan, dia membacakan ayat wa sami'tu min Rasulillah khilafaha, sementara aku mendapatkan atau mendengar bacaan Rasulullah itu berbeda dari yang orang tersebut baca. Fataitu Rasulullah, lalu aku datang kepada Rasulullah, fadzakartu dzalik, dan aku ceritakan hal itu. Fa'araftu fi wajhil ghadab, lalu Rasulullah terlihat dari wajahnya marah. Summa qala kilakuma muhsinun, kemudian Rasulullah menyampaikan kalian berdua muhsinun, artinya layak bacaannya, bagus bacaannya. Inna man qablakum ikhtalafu fa ahlakahum, sesungguhnya orang-orang sebelum kalian itu ikhtalafu, mereka saling berbeda dalam Taurat. Nah, fa ahlakahum ya, dan Allah kemudian membinasakan mereka. قال وحدثنا طاهر بن غلبون قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أحمد بن علي
قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا أبو بكر بن عياش. أبو بكر هذا الراوي عن عاصم عن زر بن حبيش عن عبد الله قال قلت لرجل أقرئني من الأحقاف 30 آية فأقرأني خلاف ما أقرأني رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لآخر يعني طلب من أقرئني فقرأ خلاف ما أقرأني الأول فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فغضب فقال علي قال لكم اقرأوا كما قد علمتم. فقال اقرأوا قال علي قال لكم يعني أنه يترجم ما قال الرسول قال لكم اقرأوا كما علمتم يعني لا تختلفوا. هذا قرأ بوجه هو علم من رسول الله صلى الله عليه وسلم والآخر بوجه فهو قرأ على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال لا تختلفوا اقرأوا كما علمتم. تفضل. Nah, kemudian yang berikutnya adalah haddatsana Tahir ibnu Ghulbun qala haddatsana Abdullah ibnu Muhammad qala haddatsana Ali. Naam Ali Ahmad ibnu Ali qala haddatsana Abu Hisham Ar-Rifa'i qala haddatsana Abu Bakr ibnu Ayyash an Asim an Zur an Abdullah qala qultu li rajulin, aku berkata kepada seseorang, Iqra'ni min al-Ahqaf. Jadi bacakan untukku surat Al-Ahqaf 30 ayat, 30 ayat. Faqra'ani khilafa ma aqra'ani Rasulullah. Maka dia membaca berbeda dengan apa yang aku dapatkan bacaan dari Rasulullah. Faqultu li akhar, lalu aku meminta kepada yang lain, Iqra', bacalah. Faqra'a khilafa ma aqra'ani al-awwal. Lalu mereka juga berbeda dari bacaan yang pertama. Fa'ataitu bihima Rasulullah. Lalu aku mengajak mereka berdua untuk datang kepada Rasulullah. Faghadiba. Lalu Rasulullah marah. Faqala Ali, maka Ali berkata, qala lakum iqra'u kama qad ulimtum. Bacalah kalian seperti hanya kalian mendapatkan bacaan itu. Jadi kalau dapatnya begitu ya bacanya dengan seperti itu. Yang ini mendapatkan dengan bacaan yang begini, bacalah yang begini. Gitu. Jadi masing-masing membaca sesuai dengan apa yang didapat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ثم قال أبو عمرو الداني قال أبو عمرو أفلا ترى كيف قرأ كل واحد من هؤلاء الصحابة بخلاف ما قرأ به الآخر بدلالة تناكرهم يعني اختلاف يعني تناكروا يعني كل واحد أنكر قراءة الآخر يعني أنكر استغراب في ذلك ثم ترافعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم ينكر على واحد منهم ما قرأ به بل أقرأ أنه كذلك أخذ عليه بل أقر أنه كذلك أخذ عليه وأنه كذلك أنزل ثم أقره على ذلك فأمره بلزومه وشهد بصوابه حينما قال كل حسن يعني هذا صواب شهد بصواب ذلك كله وأعلم أن كل واحد منهم في ذلك وأعلم أن كل واحد منهم في ذلك محسن مجمل يعني يقرأ بالجميل مصيب فدل ذلك على صحيح ما تأولناه أي ما فسرناه من أن الحروف السبعة يعني قد تختلف في اللفظ أو تختلف في المعنى ولكن كل ذلك من عند الله. تفضل. Nah, kemudian di sini disampaikan oleh Abu Amr Ad-Dani, afala tara. Jadi tidaklah kita melihat bagaimana setiap orang membaca atau setiap sahabat membaca berbeda dengan sahabat lain, ya. Bidilalati tanakurhim, yaitu dengan alasan mereka saling mengingkari atau istighrab. Istighrab itu merasa asing dengan bacaan itu, ya, tidak didapatkan oleh dia dari Rasulullah, sementara sahabat lain mendapatkan yang berbeda. Summa tarafa'u ila nabi, kemudian mereka mengajukan kepada Rasulullah. Falam yungkir ala wahidin minhum, tapi Rasulullah tidak mengingkari ya satupun di antara mereka ya atas apa yang dia baca. Bal aqarra annahu kadzalik, ya, justru Rasulullah menetapkan ya demikian bacaan yang benar, ya. Akhadha alaihi wa annahu kadzalika unzila, jadi menetapkan bahasanya dengan bacaan itulah
dia mengambil bacaan dari Rasulullah dan dengan bacaan itulah Al-Qur'an diturunkan. Summa aqarra ala dzalik fa amarahu biluzumihi. Kemudian Rasulullah menyuruh untuk menetapi bacaan itu. Jadi mengikuti bacaan itu wa syahida bi sawabi dzalik. Dan Rasulullah menetapkan ya atas bacaan itu adalah bacaan yang benar sebagaimana yang tadi di hadis kila kullukuma muhsin ya. Jadi semuanya benar. Kemudian wa a'lama anna kulla wahidin minhum fi dzalika muhsinun mujmilun musibun, dan memberitakan bahwasanya setiap dari mereka sahabat-sahabat itu yang membaca dengan versi bacaan yang berbeda semuanya adalah muhsinun ya, baik, mujmilun musibun, dan benar. Fadalla dzalika ala sahih ma ta'awwalna, maka ini menunjukkan ya kebenaran dari apa yang kami sudah jelaskan. Nah. Nah. قال فأما قوله صلى الله عليه وسلم لمن قرأ عليه من المختلفين في القراءة أصبت، وهو حديث يرويه قبيصة بن ذؤيب مرسلا، فمعناه أن كل حرف من الأحرف التي أنزل عليها القرآن كالآخر، أصبت يعني كله سواء، كالآخر في كونه كلام الله تعالى الذي تكلم به وأنزله على رسوله، وأن الله سبحانه قد جعل فيه جميع ما جعل في غيره. يعني هذه القراءة هي مثل هذه القراءة، يعني في الأجر وفي المعنى وفي التعظيم قد جعل فيه ما جعل في غيره منها، من أنه مبارك، القرآن كله مبارك سواء رواية هذه أو رواية هذه، وأنه شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأنه عربي مبين، وأنه لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وأن قارئه يصيب على أحد الأحرف السبعة من الثواب على قراءته ما يصيب القارئ على غيره منها. يعني لو قرأ أحد برواية ورش والآخر برواية حفص فكلهم سيصيب من الأجر والثواب الذي في رواية ورش ما أصابه الذي في رواية حفص. يعني كلهم يعني في الأجر سواء وفي المثوبة سواء وفي التعظيم سواء، كله كلام الله. تفضل. Nah, kemudian adapun sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, liman qara alaihi minal mukhtalifina fil qira'ah usib. Nah, asabta. Nah, jadi adapun sabda Rasulullah ya terhadap orang-orang yang tadi mendapatkan perbedaan bacaan ya, itu di usibta ya, kamu benar adalah hadis yarwihi yang diriwayatkan oleh Qubaisah ibnu Du'aib mursalan. Fa ma'nahu anna kulla harfin min ahrufil lati unzila 'alaihi Qur'an kal akhar. Jadi bacaan ya, setiap bacaan ya, yang dibaca ya itu posisinya sama, kedudukannya sama dengan bacaan lain ya. Sama dalam apa? Fi kaunihi kalamullah, yaitu dua-duanya atau semuanya adalah kalamullah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Kemudian Allah juga menjadikan ya dengan bacaan yang berbeda tadi itu ya keistimewaan apa yang terjadi dengan bacaan yang lainnya. Apa diantaranya? Yaitu mubarak, semuanya menghadirkan keberkahan dan juga syifa'un lima fis sudur, obat dari hati, wahudan, petunjuk, rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan semuanya itu Arabiyyun mubin, adalah bahasa Arab yang nyata. Wa annahu la ya'tihil batilu min baini yadayhi wala min khalfi. Tidak ada kebatilan ya di depan atau belakangnya, di isinya. Wa anna qari'ahu yusibu ala ahadil ahrufi sab'ah minat thawab ya. Mereka mendapatkan pahala yang sama ya dengan bacaan yang berbeda ya. Kemudian ya, jadi ala qiraatihi ma yusibul qari ala ghairihi minha. Jadi pahalanya sama, kemudian semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa taala, menghadirkan keberkahan, rahmat, petunjuk, dan Arab ya, dari bahasa Arab yang nyata, tidak ada keraguan sedikit pun di dalamnya. قال وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم كل شاف كاف أي يشفي من التمس علمه وحكمته ويكفي من التمس بتلاوته الفضيلة والثواب كما يشفي ويكفي غيره من سائر الأحرف لما فيه.
يعني إذا قال شاف كاف فكل شاف كاف كما في الحديث، فالمقصود كل القرآن سواء بهذه الرواية أو بهذه الرواية يلتمس فيه من الحكمة والبركة والفضل والثواب ما يلتمسه في غيره من الرواية الأخرى. تفضل. Nah, demikian pula sabda Rasulullah SAW, ya kullun syafin kafin. Jadi semuanya adalah sempurna dan mencukupi. Artinya yashfi man iltamasa ilmuhu wa hikmuhu. Jadi sempurna bagi orang yang mendapatkan ilmu dan hikmahnya, serta mencukupi ya bagi orang yang membacanya, mencukupi fadilahnya dan juga mencukupi ganjarannya. Kama yashfi wa yakfi ghairuhu min sairil huruf lima fihi. Jadi seperti halnya qiraat-qiraat lain ya. Jadi semuanya memberikan ya hal yang sama, yaitu syafin kafin. نعم. قال وكذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الآخر أحسنت، أي أحسنت القصد لالتماس الثواب بقراءة القرآن على الحروف التي أقرأتها، وأحسنت في الثواب على ما كان معك من الأحرف السبعة إذ هي متساوية. يعني لما قال الآخر أحسنت قال له أي أحسنت القصد في التماس الثواب بقراءة التي أقرأتها أو أقرأتها. نعم. والتي أقرأتها، التي أقرئتها، عفوا التي أقرئتها، لأن الرسول الذي أقرأهم أحرف السبعة التي أقرئتها، وأحسنت في الثواب على ما كان معك من الأحرف السبعة إذ هي متساوية. طيب تفضل ترجمة الأخير هذا. Nah, kemudian yang berikutnya adalah ketika di hadis itu ada lafaz ahsanta, maknanya di sini adalah ahsantal qasd. Jadi kamu sudah bagus ya maksudnya, dalam artian mendapatkan pahala dengan membaca Al-Qur'an ya, sesuai dengan versi-versi huruf ya atau bacaan-bacaan yang dibacakan oleh Rasulullah ya. Wa ahsanta fi thawab fi tsabat ala ma kana ma'aka minal ahrufi sabah, dan sudah bagus ya menetapi bacaan ya dari bacaan yang sudah diajarkan, dan semua bacaan itu mutasawiyah, artinya sama-sama kuat ya, sama-sama sahih dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. نعم. قال باب خبر نزول القرآن على سبعة أبواب وبيان معناه. خبر نزول القرآن على سبعة على سبعة أبواب وبيان معناه. يعني فأما الخبر الذي رويناه يعني على سبعة أحرف مقصود عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال أنه كان الكتاب الأول نزل من باب واحد، يعني في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن القرآن نزل على سبعة أبواب، نزل على سبعة أبواب. قال فأما الخبر الذي روينا عن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كان الكتاب الأول نزل من باب واحد ونزل القرآن على سبعة أبواب على سبعة أحرف زاجر وآمر وحلال وحرام ومحكم ومتشابه وأمثال إلى آخره. يعني هنا حديث عن المسعود، يعني يقول الأبواب التي في القرآن الأمر والنهي، آمر وزاجر عفوا، وحلال وحرام ومحكم ومتشابه، يعني آية الأحكام محكمة ما فيها، وآيات متشابهة وأمثال إلى آخره، إلى آخر الحديث هذا إلى آخره في السبعة الأحرف. لا عفوا نعم. هذا الخبر عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه هو يقصد أن القرآن نزل على سبعة ماذا؟ أبواب، بينما الكتاب الأول ما هو الكتاب الأول؟ زي مثل التوراة والإنجيل والزبور أنزل على باب واحد، يعني أن الأبواب التي في التوراة وفي الإنجيل ليست أحكام، يعني الإسلام شريعة كاملة، أما دعوات الأنبياء فهي دعوة إلى التوحيد فقط من باب واحد، كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه أن اعبدوا الله وإلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله.
وإلى عاد أخاهم هودا أن اعبدوا الله وإلى مدين أخاهم شعيبا أن اعبدوا الله، كلها في التوحيد، كلها دعوة. أما الإسلام فهو شامل كامل، ففيه شريعة وفيه أحكام، في شريعة وفي أحكام، فمنها الزجر والأمر، يعني الزجر هو النهي يعني لا تفعل، والأمر كذلك الحلال والحرام هذا أحكام، كذلك محكم آيات الأحكام، آيات التوحيد كلها محكمة. متشابه يعني الذي أشكل معناه أو تشابه معناه. وكذلك الأمثال هي ضرب لكم مثلا من أنفسكم، ضرب الله مثلا الرجلين، هذه الأمثال التي يضربها الله. ومثل الرجل، وضرب الله مثل الرجل، وضرب الله مثل رجلا أحدهما أبكم، رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء، إلى غير ذلك. هذه الأمثال. وأيضا قصص من الأمم السابقة، فهذه أبواب القرآن التي أتى بها. أما الكتب السابقة فكانت فقط دعوة إلى ماذا؟ إلى التوحيد. تفضل. Nah, kemudian di sini disampaikan khabar nuzul Al-Quran ala sab'ati abwab. Jadi ada hadis yang menerangkan bahwasanya Al-Quran itu diturunkan ala sab'ati abwab, atas 7 bab, ya, 7 bagian. Nah, maka di sini dijelaskan oleh Imam Abu Amr Ad-Dani, fa amal khabar adapun hadis alladzi ruwainahu an Ibnu Mas'ud, dari Ibnu Mas'ud an-Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kanal kitabul awal nuzila min babin wahid. Jadi kitab-kitab yang pertama sebelum Quran berarti kitab Taurat, Zabur, ya, dan seterusnya. Nuzila min babin wahid. Nazala min babin wahid. Jadi turun dengan satu bab, ya. Tadi sampaikan oleh Syekh, yaitu da'watut tauhid, ajakan untuk bertauhid. Wa nazala al-Qur'anu min sab'ati abwab, dan Al-Qur'an itu turun dengan sab'ati abwab, 7 bab, ala sab'ati ahruf, ya, atas 7 bacaan. Pertama adalah zajiron. Zajiron adalah larangan, ya. Jangan lakukan ini, ya. Wa amiron, dan juga ada perintahnya, lakukan yang ini. Wa halal wa haram, ada pembahasan tentang halal, ada juga tentang haram. Wa muhkam, dan ada yang muhkam. Muhkam itu ayatnya pasti, ya. Wa mutasyabih. Mutasyabih itu maknanya masih ishtibah, ya. Wa amsal. Amsal itu bisa berarti kisah atau ibroh, ya, dan seterusnya. Doroba tadi di ayat Al-Quran disampaikan dorobalakum masalan. Nah, seperti itu. Nah, ini disebutnya dengan abwab atau sab'atu abwab. Jadi 7 bagian, ya, di Al-Quran Al-Karim. طيب، قال في السبعة الأحرف التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم في هذا الخبر وجهان. يعني حديث ابن مسعود سيشرحه من؟ الإمام أبو عمرو. قال فيه وجهان، أحدهما يعني الوجه الأول أنها غير السبعة الأحرف التي ذكرناها، يعني حديث ابن مسعود هذا يقصد به غير الأحرف السبعة التي نحن تكلمنا عليها، من أنها الإمالة والفتح والإدغام والإعراب، أنها غير الأحرف السبعة التي ذكرناها في الأخبار المتقدمة، وذلك من حيث فسرها في هذا الخبر، فقال زاجر وآمر وحلال وحرام ومحكم وتشابه وأمثال، وأمر أمته أن يحلوا حلاله ويحرموا حرامه ويفعلوا ما أمروا به وينتهوا عما نهوا عنه ويعتبروا بأمثاله ويعملوا بحكمه ويؤمنوا بمتشابهه، ثم أكد ذلك بأن أمرهم أن يقولوا آمنا به كل من عند ربنا، فدل ذلك كله على أن هذه الأحرف غير تلك، يعني أن مقصود ابن مسعود في هذه الأحرف غير تلك التي نقصدها في الأحرف السبعة، وهي اللغات والقراءات، وأنه صلى الله عليه وسلم أراد بذكر الأحرف في هذا الخبر التنبيه على فضل القرآن على سائر الكتب، وأن الله سبحانه وتعالى قد جمع فيه خلال الخير أي خصال الخير ما لم يجمعه فيها أي في الكتب السابقة. تفضل. Nah, kemudian di sini ada penjelasan fi sab'ati ahruf, terkait dengan sab'atu ahruf alladzi dzakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal khabar wajhan. Jadi sab'atu ahruf yang dimaksud dalam hadis Rasulullah itu punya 2 makna. Yang pertama adalah annaha ghairu sab'atil ahruf allati dzakaraha fil akhbaril mutaqaddimah. Jadi memiliki pengertian di luar dari yang sab'atu ahruf yang kita sudah bahas, ya, pada sebelumnya, ya.
Jadi misalnya ada apa namanya imalah, ada yang kemarin itu ada ziyadah, ada naqs, ada isbat, ya, dan seterusnya. Bukan itu ya. Uh, nah, wadzalika min haitsu fassaroha fi hadzal khabar. Dan ini didapat dari penjelasan di hadis ini faqala zajiron. Maka نعم disampaikan adalah zajiron perintah, larangan, wa amiron perintah halal haram muhkam mutasyabih wa amsal. Wa amr ummati ayyuhallu halala. Rasulullah juga memerintahkan kepada umatnya untuk menghalalkan apa yang dihalalkan oleh Allah, mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah, menjalankan apa yang diperintah, berhenti atau menahan dari apa yang dilarang, dan mengambil ibrah dari kisah-kisah ya umat terdahulu, wa yu'allimu bihukmihi, ya, dan mengajarkan ya hukum-hukumnya, beriman ya dengannya, beriman dengan mutasyabihnya. Summa akada dzalika bi anna amruhum ayyaqulu amanna bihi. Kemudian dikuatkan bahasanya ketika ada perintah maka disampaikan atau dijawab dengan amanna bihi kullum min indi rabbina. Jadi kami beriman dengannya dan semuanya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Maka fadalla dzalika kullihi ala an hadhil ahruf ghairu tilkal ahruf allati hiya lughat. Maka dengan hal ini maknanya adalah bukan berarti versi lugat atau bacaan atau qiraat ya. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam arada bi dzikril ahruf fi hadhil khabar at-tanbih ala fadlil Quran ala sa'iril kutub. Jadi ini menunjukkan bahwasanya Rasulullah menyebutkan dengan ahruf itu adalah pemberitahuan ya bahwasanya Al-Qur'an ini memiliki keistimewaan ya, kelebihan fadilah dibanding dengan kitab-kitab yang lain. Nah, kemudian wa annallaha subhana qad jama'a fi min khilalil khair ma lam yujmi'a fiha. Jadi Allah menghimpun banyak kebaikan di Al-Qur'an apa yang tidak dihimpun di uh, apa wahyu-wahyu lain atau kitab-kitab lain selain Al-Qur'an. نعم خلاص. Nah, خلاص. قال وأما قوله في هذا الخبر كان الكتاب الأول، يعني وأما قوله في هذا الخبر يعني هذا الحديث كان الكتاب الأول نزل من باب واحد ونزل القرآن من 7 أبواب، فمعنى أن الكتاب الأول نزل خاليا من الحدود كما قلنا كما أسلفنا، خاليا من الحدود والأحكام والحلال والحرام، كزبور داود الذي هو تذكير ومواعظ، كله تذكير ومواعظ، وإنجيل عيسى الذي هو تمجيد ومحامد وحض على الصفح والإعراض. لذلك تجدون دعوة النصارى كلها حض على الحب، على الصفح والمسامحة، لكنهم كاذبون، لا يحبون ولا يسامحون إلا من جنسهم، دون إعراض، دون والإعراض دون غير ذلك من الأحكام والشرائع، وكذلك ما أشبه ذلك من الكتب المنزلة. يعني الكتب السابقة إما فيها تذكير مواعظ كزبور داود، وإنجيل عيسى هو تمجيد ومحامد وحض على الصفح والإعراض، وأما وشبه من الكتب المنزلة. وأما القرآن فإن فيه الحدود، يعني الحلال والحرام وحد السرقة وحد الزنا وحد شرب الخمر، وكذلك حدود القتل، كذلك الأحكام، أحكام الصلاة، أحكام الحيض، أحكام الطلاق، أحكام، فهذه في القرآن ليست في الكتب السابقة. تفضل. Nah, kemudian adapun penjelasan terkait dengan hadis ya. Karena kitabul awal nuzila min babin wahid wa nuzilal Qur'anu min sab'ati abwab. Jadi pengertian ini adalah ya bahwasanya kitab terdahulu itu adalah nazala khalil min hudud. Jadi tidak tercantum di dalamnya itu terkait dengan hudud ya, sanksi atau had. Demikian pula tidak tercantum terkait dengan hukum-hukum al-halal wal haram seperti Zabur. Maka Zabur Dawud, Zaburnya Nabi Daud itu isinya adalah tazkir ya, nasihat ya, peringatan dan mauidhah. Dan juga Injilnya Nabi Isa alladzi huwa tamjid wa mahamid. Jadi isinya adalah pujian-pujian ya. Kemudian wa haddun 'ala safhi. Jadi kedamaian-kedamaian
Ya, duna ghairi dzalik minal ahkam, tidak menghimpun hukum-hukum atau syariat-syariat. Nah, berbeda dengan Al-Qur'an, maka di Al-Qur'an itu ya ada hudud, ya haddus sariqah, haddul qatl, ya rajam dan seterusnya. Termasuk juga hukum-hukum, ya hukum sholat, hukum zakat, termasuk juga al-halal, yang halal-halal dijelaskan, yang haram juga dijelaskan. Jadi Al-Quran ini menghimpun banyak hal, berbeda dengan kitab-kitab terdahulu yang menghimpun hanya satu hal saja. Nah, Nah, قال وكذلك ما أشبه من الكتب المنزلة ببعض المعاني السبعة التي يحوي جميعها كتابنا. يعني كذلك بعض الكتب يعني ذكرت بعض الأمور مثل حد الرجم كان موجود عند اليهود، ولكن اليهود كما جاء في الحديث أخفوه. فلما زنى اليهودي أو اليهودية قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم نحتكم إلى كتابكم، فقالوا لا يوجد الرجم في كتابنا. فقال لهم الرسول صلى الله عليه وسلم ائتوا بالتوراة، فأتوا بالتوراة فوضع الحبر اليهودي وضع أصبعه على آية الرجم، فقال الرسول ارفع يدك، فرفعه فقرأ آية الرجم في التوراة. فبعض الأحكام موجودة، قال ببعض المعاني السبعة التي يحويها جميع كتابنا الذي خص الله تعالى بها نبينا. يعني الأحرف السبعة هذه خاصة بالقرآن، نزل القرآن على 7 أحرف. وأما الأحكام فقد نجد بعض الأحكام في بعض الكتب السابقة أخص الله بها نبينا صلى الله عليه وسلم وأمته، فلم يكن المتعبدون بإقامته يجدون لرضا الله تعالى مطلبا ينالون به الجنة ويستوجبون به منه القربة إلا من الوجه الواحد الذي نزل به كتابهم، وذلك هو الباب الواحد الواحد من أبواب الجنة الذي نزل منه ذلك الكتاب. يعني هؤلاء الذين هم اليهود أو النصارى لا يتعبدون الله سبحانه وتعالى إلا بباب واحد الذي أنزل في كتابهم. ما هو؟ مثلا النصارى كما قلنا يتعبدون الله بالصفح وبالحب، يعني دينهم الحب، يعني لا يوجد عندهم شعائر، حتى لا يهتمون بالصلاة ولا يهتمون بالعبادة في الكنائس. يعني لو حضر يوم الأحد أو بعضهم لا يحضر إلا في السنة مرة في عيد الميلاد، فهم لا يهتمون بالعبادة. لماذا؟ لأن دينهم على الحب والصفح كما قلنا، فهم يريدون أن يدخلوا الجنة من هذا الباب. لكن أمة الإسلام الله سبحانه وتعالى أعطاها أبواب كثيرة، أبواب الصدقة، أبواب الزكاة، أبواب الصلاة، فكل إنسان سبحان الله يفتح الله عليه في باب من الأبواب العبادة. فشخص يفتح الله عليه في كثرة الصلاة، وآخر بالصدقة، وآخر بالقرآن، وآخر بالصفح والعفو عن الناس إلى غير ذلك. فهذا خاص بأمة محمد صلى الله عليه وسلم. تفضل. nah. Jadi ini menjelaskan bahwasanya kitab-kitab terdahulu itu hanya menghimpun satu bab ya. Meskipun dalam kitab apa Taurah ya itu ada bab tentang rajam gitu ya. Maka mereka menutupi. Jadi itu disampaikan oleh Syekh ketika ada seorang rahib gitu ya menunjukkan kitab Tauratnya, maka ketika ada bab hukum atau syariat itu ditutupi dengan jarinya. Kemudian Rasulullah menyuruh irfa ya, jadi angkatlah. Ya, dan ternyata mereka menyembunyikan. Ya. Demikian pula yang umat-umat lain selain umat Nabi Muhammad SAW, mereka mengambil dari kitabnya itu hanya satu bab saja, gitu ya. Tadi disampaikan ada di bab mereka, tapi ya falam yakun al muta'abbiduna bi iqamati ya yajiduna liridallah. Jadi mereka tidak mendirikan itu untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala ya. Tapi mereka hanya mengambil satu saja jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Seperti misalnya tadi sampaikan orang-orang Nasrani ya, itu hanya mengambil satu bab yaitu cinta kasih dan kedamaian ya. Mereka tidak ada sholat, tidak ada yang lain-lain. Maka kita temukan mereka ketika beribadah kepada kanisahnya, kepada gerejanya, mungkin ada yang hanya pas kelahiran saja gitu ya. Dan mereka memberikan toleransi ya untuk hal itu karena cara mereka untuk mendapatkan ya versi mereka ya surga alam mereka adalah dengan cara al-musafahah atau at-tasamuh ya, kedamaian, cinta kasih dan seterusnya. Jadi mereka meninggalkan hal-hal yang berbau hukum ya atau syariat. Nah,
هذا الوجه الأول. الوجه الثاني قال أن السبعة الأبواب التي في حديث ابن مسعود، أن السبعة الأحرف في هذا الخبر هي السبعة الأحرف المذكورة. يعني حديث ابن مسعود قال سبعة أبواب: الآمر وزاجر وآمر ومحكم ومتشابه. يقول وجه آخر يعني للعلماء يقولون الوجه في هذا الخبر هي السبعة الأحرف التي نزل بها القرآن، يعني السبعة الأحرف هي هذه المذكورة في الأخبار المتقدمة، هي التي هي اللغات والقراءات. ويكون قوله زاجر وآمر وحلال وحرام ومحكم ومتشابه وأمثال تفسير للسبعة الأبواب التي هي من الجنة، لا تفسير للسبعة الأحرف. يعني في الخبر جاء سبعة أحرف، فالمقصود من ابن مسعود ليس القراءات أو الأحرف السبعة التي هي اللغات أو اللهجات في القراءات، إنما هو تفسير للأبواب التي هي من الجنة، لا تفسير للسبعة الأحرف. لأن العامل إذا عمل بها، يعني أبواب الجنة، باب الجنة باب الحلال، باب الانتهاء عن الحرام، كما جاء في الحديث حفت الجنة بماذا؟ بالمكاره، وحفت النار بالشهوات. كذلك المحكم العمل بالمحكم، كذلك المتشابه، يعني هذه أبواب يدخل منها الإنسان الجنة. قال فإذا عمل بها وانتهى إلى حدودها، يعني إذا عمل بالقرآن الأمر الائتمار بالأوامر واجتناب النواهي، وكذلك العمل بالأحكام والاتعاظ بالقصص والأخبار والأمثال، إذا عمل بها وانتهى إلى حدودها استوجب بذلك الجنة. فهنا قال وكلا الوجهين في تأويل الحديث بين وظاهر، يعني التأويل في هذا الحديث بين، لأنه أتى بالمثال ابن مسعود في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، قال حلال وحرام وزاجر وآمر، فأتى بالمثال. وعلى الأول أكثر العلماء، وبالله التوفيق. تفضل. Nah, kemudian yang kedua adalah anna sab'atal ahruf fi hadzal khabar ya sab'atul ahruf al-madhkura fil akhbar mutaqaddimah. Ya, jadi yang dimaksud dengan sab'atul ahruf di sini adalah ya berdasarkan hadis ya yang tadi disampaikan, allati hiya al-lughat wal qiraat wa yakunu qawluhu zajiran wa amiran. Jadi menghimpun terkait dengan larangan, perintah, halal, haram, muhkam, mutasyabih dan juga amsal. Ya, tafsiran li sab'ati abwab. Jadi sebagai penafsiran atas 7 bab ya, allatiha minal jannah, yaitu menjadi pintu masuk surga. نعم. La tafsiran li sab'atil ahruf. نعم، يعني يكون الحديث هذا على وجهين، يعني فيه جملتين. الجملة الأولى نزل القرآن على 7 أبواب، خلاص يعني السبعة الأحرف، فهمت؟ ويكون قوله قالوا زاجر وآمر، هذا جملة أخرى، كانه يقول وفي القرآن زاجر وأمر وحلال وحرام، يعني في هذه الأحرف السبعة، فيكون فيها يعني جملة أخرى، جملتين في الحديث، ليست جملة واحدة. يعني المقصود في الوجه الثاني هذا أبواب 7. لا، يعني الحديث قال نزل القرآن على 7 أبواب، خلاص. نعم. 7 أحرف، خلاص انتهى. ثم قال زاجر وآمر، أي أن هذا القرآن الذي أنزل على 7 أحرف هو زاجر وهو آمر وحلال وحرام، يعني في هذه الأحرف السبعة، فيكون في الحديث جملتين، يعني في هذا الوجه الثاني فيه جملتين مقصود. نعم. Jadi di versi yang kedua ini adalah ada jumlataini ya. Yaitu dua makna itu ya. Naam sah? Naam sahih. Naam, 2 makna. Kemudian di antara qiraat sab'ah itu ya, itu semuanya menghimpun zajir ya, larangan, perintah, halal, haram, muhkam, mutasyabih dan juga amsal. Naam. Naam. نعم. ويكون تفسيرا للسبعة الأبواب، يعني قال نزل على 7 أبواب، يعني الباب الأمر وباب النهي وباب الحلال باب الحرام. طيب. ليس الأحرف السبعة. يعني القراءات السبعة. Iya. Jadi yang kedua ini, versi kedua ini bahwa ya
penjelasan maksud tentang di situ di Al-Quran itu ada zajir, amil, halal, haram, muhkam, mutasyabih. Ini adalah penjelasan tentang sabatu abwab, ya. Jadi bukan penjelasan tentang sabatu ahruf. نعم Nah, نعم nah. Li'annal amil idza amila biha wa intaha ila hududiha istaujaba bidzalikal jannah. Kenapa? Ini diartikan sabatu abwab itu adalah zajiron, amilon, halalan, haraman, muhkam, mutasyabi wa amsal. Karena siapa yang melakukan hal-hal demikian, ya, maka dia insya Allah akan masuk ke surga. Nah, wakil wajhani fi ta'wil hadis baina zahir wa 'alal awal aksar ulama. Dan pemaknahan, ya, atau penjelasan tentang hadis, ya, baina zahirin wa 'alal awal, ya, بين هكذا bayyinun. ظاهر يعني الحديث واضح يعني Nah, jadi penjelasan terhadap hadis ini, hadis Ibnu Mas'ud ini bayyinun zahirun. Jadi sangat jelas, ya. Wa 'alal awal aksar ulama. Dan نعم atas penjelasan yang pertama inilah yang diambil oleh mayoritas banyak ulama. Wabillahi taufik. نعم بقي معنا الباب الأخير. الباب الأخير هو ما ينبغي اعتقاده في الأحرف والقراءات في تاريخ المصحف. يعني ماذا نعتقد في هذه القراءات؟ ما هي عقيدة المسلم في هذه القراءات وفي المصحف، تاريخ المصحف؟ قال أبو عمرو: وجملة ما نعتقده، يعني نعتقد المسلمون من هذا الباب وغيره، من هذا الباب وغيره، من إنزال القرآن وكتابته وجمعه وتأليفه وقراءته ووجوهه، ونذهب إليه ونختاره، فإن القرآن منزل على 7 أحرف كلها شاف كاف وحق وصواب، وأن الله تعالى قد خير القراء في جميعها وصوبهم إذا قرأوا بشيء منها، يعني إذا قرأ برواية هو مخير، يقرأ بورش، يقرأ بحفص، يقرأ بأي رواية مخير. وكذلك قراءة صواب إذا قرأوا بشيء منها، وأن هذه الأحرف السبعة المختلف معانيها تارة، يعني احنا نختلف المعنى، وألفاظها تارة، اختلاف معانيها تارة وألفاظها تارة، مع اتفاق المعنى، ليس فيها تضاد ولا تناف، يعني ليست الآية متضادة، يعني لماذا قال هكذا وقال هكذا؟ يعني مثلا الصدق والكذب لا يمكن أن يجتمعان، ليس فيها تضاد ولا تناف للمعنى ولا إحالة ولا فساد، يعني لا يمكن أن يكون هذا الحكم حلال وفي رواية أخرى حرام، يعني ما فيها إحالة ولا إفساد للمعنى. وإنا لا ندري، خلاص ترجم إلى هنا. Nah, kemudian kita masuk di bab yaitu ma yang bagi i'tiqaduhu fil ahruf wal qiraat wa tarikhul mushaf. Apa yang wajib kita yakini, ya, terkait dengan ahruf atau qiraat serta tarikhul mushaf. Jadi sejarah tentang mushaf, ya. Qala Abu Amr wa jumlatu ma na'taqidu min hadzal bab wa ghairuhu min inzalil Qur'an wa kitabatuhu wa jam'uhu wa ta'lifu wa qira'atuhu wa wujuhu wa nadhhabu ilaihi wa nakhtaru. Jadi apa yang dari Abu Umar, jadi berkata Abu Amr Ad-Dani, ya, dari apa yang kita yakini dari bab ini, ya, di antaranya adalah turunnya Quran, penulisan Quran, penghimpunan Quran atau bacaan Al-Quran serta versi bacaannya, ya. Fa'anul Quran munazzalun ala sabati ahruf. Jadi maka Al-Quran itu turun dengan 7 ahruf, ya. Kulluha syafun kafun. Jadi semuanya adalah sempurna dan meliputi atau mencukupi. Wa haqqun wa shawab, serta menjadi sesuatu yang benar dan shawab, ya. Benar juga, hak dan shawab. Dan juga Allah Subhanahu wa taala qul khayyarul qurra fi jami'iha wa sawwabahum idza quri'u bi syai'in minha. Dan Allah membenarkan, ya, beberapa bacaan yang tidak dibaca, ya, dan ketika mereka membaca dengan satu versi bacaan bi syai'in minha, dengan satu bacaan saja. Nah, wa an hadhil ahruf sab'ah al-mukhtalaf ma'aniha taratan, dan bahwa huruf sab'ah ini yang berbeda maknanya kadang-kadang, yang kadang-kadang berbeda maknanya, kadang-kadang berbeda lafadznya, ya, mat ittifaqul makna, disertai dengan makna yang sama. Jadi kadang beda maknanya, kadang beda lafadz, ya, dan sama maknanya, maka semuanya itu laisa fiya tadad, ya. Tidak ada, semuanya itu saling bertentangan. Jadi tidak aja misalnya tadi disampaikan bahwasanya dengan versi bacaan ini halal hukumnya, kemudian yang ini kemudian menjadi halal, haram, gitu, ya.
wala fasadan, dan tidak saling merusak ya. نعم. Nah. قال وإنا لا ندري، يعني نحن لا ندري حقيقة أي هذه السبعة الأحرف كان آخر العرض، أو آخر العرض كان ببعضها دون جميعها. يعني جبريل كان يعارض أو يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن، فكان يعرض النبي صلى الله عليه وسلم القرآن على جبريل في العام مرة، وفي العام الذي توفي فيه صلى الله عليه وسلم عرضه مرتين على جبريل. ثم يقول أبو عمرو الداني نحن لا ندري أي الأحرف السبعة كانت العرضة الأخيرة، هل كانت يعني وجه واحد، أو كان ببعضها دون بعض، ببعضها دون جميعها، أو كان جميع هذه السبعة، يعني نحن لا ندري، أو كان جميع هذه السبعة حروف قد كانت ظهرت واستفاضت. لا، أو جميعها عفوا. إلى هنا قال وإنا لا ندري حقيقة أي هذه السبعة الأحرف كان آخر العرض، أو آخر العرض كان ببعضها دون جميعها، يعني نحن ندري هل بعضها أو كلها أو وجه واحد، نحن لا ندري. قال وأن جميع هذه السبعة أحرف قد كانت ظهرت واستفاضت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وضبطتها الأمة على اختلافها عنه وتلقتها منه، ولم يكن شيء منها مشكوكا فيه ولا مرتابا به. يعني حتى في هذه اللحظة عندما قبل وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن كله قد استفاض، وهذه الروايات كلها قد ظهرت والناس يعرفونها، يقولون عمر يقرأ كذا، هشام يقرأ كذا، ابن مسعود يقرأ كذا، كلهم يعرفون ذلك. قال وضبطتها الأمة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ضبطت هذه الأحرف إلى عهدنا هذا على اختلافها عنه. يعني وجه الذي قرأ به هشام بن حكيم غير الوجه الذي قرأ به عمر بن الخطاب، عبد الله بن مسعود غير الرجل الذي أتى به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ولم يكن شيء منها مشكوكا فيه، يعني ما في شك في أن هذا الحرف غير صحيح، كلها صحيحة ولا مرتابا به، ولا هناك حتى ريب في هذا الحرف. تفضل. Nah, kemudian di sini disampaikan wa anna la nadri haqiqat wa anna la nadri haqiqat ayyi hadhil sab'ati ahruf kana akhirul ardi au akhirul ardi kana bi ba'diha duna jami'ah. Jadi di sini Abu Amr Ad-Dani menyampaikan ya bahasanya tidak diketahui ya. Beliau tidak mengetahui ya ketika malaikat Jibril itu kan bertadarus dengan Rasulullah itu setiap tahun sekali, kecuali di tahun terakhir di mana Rasulullah akan wafat, maka itu terjadi 2 kali. Nah, disampaikan tidak diketahui ya apakah di akhir ya yang tadarus itu kemudian dibacakan hanya sebagian saja, satu versi saja, atau jami'ah ya, atau seluruhnya. Nah, itu. Kemudian wa anna jami'a hadis sab'atu ahruf qad kanat dhaharat. Yang pasti ahruf sab'ah itu sudah ada ya, sudah zahar, sudah apa namanya? Nampak ya. Wastafadat an Rasulillah, dan didapat oleh sahabat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhabbatuhal ummah, dan kemudian umat mendapatkan itu ala ikhtilafiha ya, sesuai dengan perbedaan bacaan yang mereka dapatkan. Wa talaqatha minhu, dan talaki ya, mendapatkan secara riwayat dari Rasulullah SAW. Walam yakun syai'un minha mashkukan fihi wala murtaban bihi, dan tidaklah ya satupun dari bacaan-bacaan Al-Quran itu ya sesuatu yang diragukan atau disangsikan. Jadi umat ini mendapatkan bacaan dari Rasulullah dengan versinya yang berbeda-beda itu secara hak ya, tidak ada keraguan dan tidak ada sanksi di dalamnya. Nah, قال وأن أمير المؤمنين عثمان رضي الله تعالى عنه ومن بالحضرة، يعني ومن كان حاضرا معه من جميع الصحابة، قد أثبتوا جميع تلك الأحرف في المصاحف، يعني كتبوا الأحرف السبعة في المصاحف وأخبروا بصحتها وأعلموا بصوابها، وخيروا الناس فيما كان صنع رسول فيما فيها، وخيروا الناس فيها كما كان صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأن من هذه الأحرف حرف أبي بن كعب، وحرف عبد الله بن مسعود، وحرف زيد بن ثابت، وحرف عثمان رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه،
والجماعة إنما طرحوا حروفا، يعني حين كتبوا المصحف في عهد عثمان طرحوا حروفا وقراءات باطلة لم تكن معروفة، قراءات باطلة غير معروفة ولا ثابتة، بل ولا ثابتة بل منقولة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نقل الأحاديث، يعني نقلها نقل الأحاديث، يعني ليست قرآن، يعني قد تكون تفسير قد تكون حديث، فنقلها نقل الأحاديث التي لا يجوز إثبات قرآن وقراءات بها، لا يجوز إثبات قرآن وقراءات بها، إنما كالأحاديث، يعني كأنها تفسير للآيات. بعض الذين دخلوا في الإسلام متأخرين كانوا يظنون أن هذه التفاسير من الرسول صلى الله عليه وسلم أنها من القرآن، فالصحابة رضي الله عنهم كتبوا القرآن من غير هذه الأحاديث وهذه الروايات المنقولة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم التي ليست قرآنا وإنما هي كالأحاديث. تفضل. نعم. طيب. تفضل. أنا أمير المؤمنين. Selanjutnya, bahwasanya Amirul Mukminin Utsman ibnu Affan dan juga orang-orang yang atau sahabat yang hadir ya saat itu ya, yang masih hidup saat itu, qad asbatu jami' tilkal ahruf fil masahif. Jadi mereka menetapkan ahruf ini atau sabatu ahruf ini dalam mushaf-mushaf ya. Kemudian wa akhbaru, dan mereka menceritakan atau mengabarkan ya bisihatiha, terhadap kesahihan bacaan di mushaf-mushaf tersebut. Dan kemudian wa a'lamu bisawabiha, dan kemudian mereka juga mengumumkan tentang kebenaran ya dari bacaan mushaf itu. Kemudian memilih orang-orang fiha, terkait dengan mushaf itu, kama kana sana'a Rasulillah, seperti halnya yang pernah terjadi di zaman Rasulullah SAW. Wa anna min hadil ahruf harfu Abi Bakar, dan di antara ahruf itu adalah ada harf Ubay bin Ka'ab. Nah, wa harf Abdullah bin Mas'ud, wa harf Zain bin Sabit, wa anna Utsman wal jamaah innama tarahu hurufan wa qira'atin batilatan ghairu ma'rufatan wala sabitatan ya. Kemudian bahwasanya Utsman ibnu Affan dan juga jamaah itu berarti sahabat, innama tarahu hurufan wa qira'atan batilatan ghairu ma'rufatan wala sabitan ya. Jadi melepas ya atau meniadakan ya huruf qiraah yang batil, yang tidak diketahui dan tidak ditetapkan oleh Rasulullah. Bal mangqulatun 'anir Rasul. Tetapi mereka mendapatkan ya tersalin dari Rasulullah SAW naqlal ahadits allati la yajuzu isbatu Qur'anan wa qira'atan biha ya. Nah, jadi menukil hadis-hadis yang tidak boleh ditetapkan ya sebagai Quran dan qiraat. Jadi dipisah ya antara penulisan Al-Quran juga penulisan hadis, dan mereka menuliskan Quran itu murni Al-Quran yang didapat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, قال وأن معنى إضافة كل حرف مما أنزل الله، يعني كل حرف مما أنزل الله تعالى إلى من أضيف من الصحابة، يعني بعض الأحرف يقول لك هذا حرف أبي، حرف عبد الله بن زيد وغيرهم، من قبل أنه كان أضبط له، يعني قراءة عبد الله بن مسعود غير قراءة زيد بن ثابت، غير قراءة مثلا عثمان. فلماذا نسبت هذا قراءة عبد الله بن مسعود، هذه قراءة زيد بن ثابت، هذه قراءة أبي بن كعب؟ قال إنما نسبت من قبل أنه كان أضبط له، يعني كان أضبط لهذا الحرف وأكثر قراءة له، أي ويقرأ بهذا الحرف أكثر، وإقراء به، يعني يقرأ ويقرئ به، وملازما له، وإقراء به وملازمة له، وميلا إليه، يعني يميل إلى هذا الحرف لأنه ماذا؟ قرأه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا غير ذلك. وكذلك إضافة الحروف إلى القراءات، يعني وإلى أئمة القراء وإلى أئمة القراءة بالأمصار، مثلا قراءة نافع، قراءة ابن كثير. قال وكذلك إضافة الحروف والقراءات إلى أئمة القراءة بالأمصار، المراد بها أن ذلك القارئ وذلك الإمام اختار القراءة بذلك الوجه من اللغة وآثره على غيره وداوم عليه ولزمه حتى اشتهر به وعرف به
وقصد فيه وأخذ عنه فلذلك أضيف إليه دون غيره من القراء. وهذه الإضافة إضافة اختيار، إضافة اختيار ودوام ولزوم، لا إضافة اختراع ولا رأي ولا اجتهاد، لأنه لا يستطيع أن يجتهد، لأن هذه القراءات وردت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنما اختار اختيار. فلذلك إلى زمن القراء كان هناك يسمى الاختيار. ما معنى الاختيار؟ يعني هذه القراءات كلها في المصاحف هو يختار الوجه، لأنه بعضهم كان يقرأ بهذه الأحرف كلها، وبعضهم كان يقرأ على شيخه بعضها، فبعضهم كان يختار. إلى زمن الإمام الكسائي الذي هو آخر القراء كان اختيار. بعد الإمام الكسائي خلاص انتهى، خلاص ضبطت القراءات، ما في اختيار، خلاص نسبت إلى الكسائي، نسبت إلى حمزة، نسبت إلى نافع، فكانت هذه نسبة وعلامة على هذه القراءة، ولا يجوز لغيرهم أن يختار، يجوز لغيرهم أن يختار وينسب القراءة إلى نفسه. مثلا في هذا الزمان واحد يختار من رواية حفص قليلا، من رواية ورش قليلا، من رواية مثلا شعبة قليلا، ثم يقول هذه قراءتي وينسبها لنفسه، ما في أحد سيأخذ منه. لماذا؟ لأن أولئك انقطع الاختيار، خلاص توقف الاختيار وضبطت القراءات على هذا الطريقة. تفضل. Nah, kemudian di bagian ini ya dijelaskan tentang idhofah ya. Idhofah itu menisbatkan ya. Tadi harf Ubay bin Ka'ab ya dan seterusnya ya. Harf Zaid bin Sabit dan seterusnya. Nah, apa sih makna menisbatkan ini gitu ya? Maka di sini dijelaskan wa anna ma'na idhofati kulli harfi mimma anzalallahu ta'ala ila man udhifa minas sahabah. Adapun ya menisbatkan atau menyandarkan harf ya dari Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada sebagian sahabat seperti Ubay bin Ka'ab, wa Abdullah, wa Zaid, wa ghairihim, itu adalah mingki bali annahu kana adbat, karena mereka sahabat-sahabat itu adbat ya, jadi lebih apa namanya dobit gitu ya, lebih kuat, lebih tekun ya, akhirnya ditetapkan sebagai harf untuk dia. Wa aksaru qiraatan, dan karenanya di antara adalah mereka banyak membaca dengan versi bacaan tersebut, kemudian mengajarkan ya dengan versi bacaan tersebut, wa mulazamatilahu, dan mulazamah ya artinya menetapi bacaan, mengistiqomahkan bacaan, wa mailan ilahi, dan condong terhadap bacaan yang seperti versi bacaan tersebut, la ghair ya, la ghairu dzalika, tidak ada yang lain. Demikian pula menisbatkan ya bacaan atau huruf atau bacaan kepada a'immatul qurra seperti Ibnu Katsir, Nafi, ya, Asim dan seterusnya. Al-muradu biha, maksudnya adalah anna dzalikal qari wa dzalikal imam ikhtaral qiraah. Bahwasanya para imam qari tadi, imam qurra tadi ya, itu adalah ikhtaral qiraah bidzalikal wajh. Mereka lah yang memilih dengan versi bacaan itu ya. Minal lughah wa asarahu, dan mengutamakan, memprioritaskan ala ghairihi, dibanding dengan bacaan lainnya. Wada wa ma'alahi, dan mereka senantiasa membaca dengan versi tersebut. Walazimahu hatta shtara, sampai kemudian versi bacaan tersebut itu masyhur atau dikenal ya. Kemudian dijadikan panutan atau imam, dan diambil bacaannya dari para imam tersebut. Nah, oleh karena itu maka dinisbatkan ya qiraatu atau harf Hamzah, harf Asim, Nafi dan seterusnya. Duna ghairihi, jadi bukan makna yang lain minal Qur'an. Wa hadil idhofah ikhtiyar, dan penisbatan ini atau pemilihan qiraat ini adalah secara ikhtiar ya. Mereka boleh memilih gitu ya. Wa dawam wa luzum ya. La idhofatul ikhtira wa ra'yin wa ijtihad ya, bukan mereka membuat sendiri ya, dan juga bukan karena pikiran sendiri atau karena ijtihadnya. Jadi untuk hal masalah bacaan ini tidak bisa dibuat sendiri ya, tidak bisa diciptakan ya, tapi didapatkan ya, dan nanti ujungnya adalah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian tadi saya menjelaskan ya, setelah selesainya Imam Al-Kisai ya, maka kemudian umat ini tertuju bacaannya atau qiraatnya kepada para a'imah yang terdahulu ya,
tidak bisa kita misalkan sekarang kemudian mencampur ya antara bacaan dua imam kemudian dimunculkan menjadi bacaan baru gitu, tidak bisa. Nah, نعم. قال وأن القرآن لم ينزل بلغة قريش فقط دون سائر العرب، وإن كان معظمه نزل بلغة قريش. يعني نحن نسمع القرآن نزل بلغة قريش، هذا النسبة نسبة أن أكثره نزل بلغة قريش، ليس كله، إنما نسبة الأكثر، أكثره نزل بلغة قريش. وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سن جميع القرآن وأمر بكتابته. الرسول أمر بكتابة القرآن، وكذلك كتابة القرآن سنة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمر بذلك وأملاه على كتبته. يعني كان إذا نزلت الآية كان يتلو عليهم الآية وهم يكتبونها. وأنه صلى الله عليه وسلم لم يمت حتى حفظ جميع القرآن جماعة من الصحابة، يعني جماعة من الصحابة حفظوا القرآن كاملا، وحفظ الباقون منه جميعه متفرقا. يعني والباقين الذين لم يحفظوا القرآن كاملا يعني بمجموعهم حفظوا القرآن متفرقا، وعرفوه وعلموا مواقعه ومواضعه. يعني الباقين يعني عنده سورة البقرة، والآخر عنده سورة آل عمران، والآخر عنده سورة النساء، لكن بمجموعهم أيضا حافظين، هم حافظون للقرآن، أيضا يعرفون مواقعه. يعني يعرفون أن البقرة ثم آل عمران ثم النساء، ويعرفون الآيات وترتيبها، وعرفوه وعلموا مواقعه، يعرفون أين موقع الآية وأين مكانها، ومواضعه أيضا على وجه ما يعرف ذلك اليوم، يعني مثل ما هو اليوم بالترتيب وبالترقيم. حتى الترقيم يعني كان متأخرا، لكن بالترتيب وبالمواطن والمواضع على ما هو اليوم، ما يعرف ذلك اليوم من ليس من الحفاظ لجميع القرآن. قال على وجه ما يعرف ذلك اليوم من ليس من الحفاظ لجميع القرآن، يعني أنه مضبوط ومرتب ويعرف مواضعه ومواطنه ومواقعه على وجه ما يعرف، يعني كما هو معروف الآن. تفضل. فالذي ليس حافظا كيف سيعرف القرآن؟ سيفتح المصحف صحيح؟ لكن في عهد الصحابة خلاص يعرفونه، يعرفون أن هذه يعني الذين هم حافظون يعرفون الترتيب. أما الذين لم يحفظوا القرآن، مثلا عنده سورة أو عنده آية يعرف ترتيبها ويعرف موضعها. نعم. تفضل. نعم من فضلك. نعم. وأن Nah, kemudian di sini disampaikan wa annal Qur'an lam yanzil bi lughati Quraisy faqat. Jadi Al-Qur'an itu tidak hanya diturunkan dengan bahasa Quraisy saja ya. Meskipun ya kita mendengar bahasanya Quran ini diturunkan dengan lugat Quraisy, tapi ini maksudnya adalah kana mu'dhamuhu. Jadi secara umum ya kebanyakannya ya itu dengan bahasa Quraisy ya. Kemudian Rasulullah SAW menyuruh ya untuk dihimpun Quran, untuk ditulis Quran ya, dan juga wa amla wa amara bidzalika wa amla. Dan menyuruhnya untuk ditulis, dihimpun ya, dan diimlakkan ya. Imla itu berarti dituliskan ya. Kemudian bahwasanya Rasulullah ya sebelum meninggal ya itu sudah hafal seluruh Al-Qur'an ya. Para sahabat. Jadi para sahabat itu beberapa sahabat itu sudah hafal Al-Qur'an ya sebelum Rasulullah wafat. Wa hafidhal baquna minhu, dan banyak yang juga menghafal dari sahabat ya, mutafarriqan ya, secara terpisah ya. Ada yang hafal secara keseluruhan, ada yang hafal secara terpisah, ada yang hafal beberapa surat saja ya. Wa arafu, dan mereka tahu ya, wa alimu mawaqi'ahu, dan mereka memahami atau mengetahui letak-letaknya ya, urut-urutannya, tertibnya. Ala wajhi ma yurafu dzalikal yaum. Jadi seperti halnya ya yang kita kenal sekarang gitu. Man laisa minal hufadhi li jam'il Quran. Jadi sahabat itu paham, tahu ya susunan ya, urutan ya ayat surat ya
seperti hanya kita mengetahui sekarang. Kalau mereka taunya adalah dari hafalan mereka. Kalau sekarang kita taunya adalah dari mushaf buat orang-orang yang belum hafal. Jadi antara Quran yang dulu di zaman sahabat ya itu sama ya didapatinya dengan sekarang yang ada di kita ya. نعم. Nah, قال وأن أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وزيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهم وجماعة الأمة، يعني في عهد الصحابة جماعة الأمة، أصابوا في جمع القرآن بين لوحين. يعني في عهد أبو بكر جمعوا القرآن وكتبوه، يعني كان مكتوبا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه في الأوراق وفي اللخاف، فكتبوه مرة أخرى في الجلد، ثم كتبوه في عهد عثمان، لكن في عهد أبي بكر جمعوه بين لوحين، وتحصينه وإحرازه وصيانته وجروا في كتابته على سنن الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني على طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم وسنته، وأنهم لم يثبتوا منه شيئا غير معروف، يعني ما أثبتوا إلا القرآن ولا ما لم تقم الحجة به، يعني ولم يثبتوا شيء لم تقم به الحجة، يعني قد يكون منسوخ التلاوة أو يكون من التفاسير، يعني لم يثبتوا ولا رجعوا في العلم بصحته، يعني شيء شكوا فيه، يعني ما أثبتوا إلا ما هو متيقن شيء منه وثبوته إلى شهادة، يعني ورجعوا في العلم بصحته منه وثبوته إلى شهادة الواحد والاثنين. يعني إذا كانت الآية يعني شكوا هل هي صحيحة ما زالت موجودة أو منسوخة أو ثابتة، عند الشخص أتوا بشاهدين، يعني كل من عنده آية يأتي بشاهدين، ومن جرى مجراها، يعني ومن جرى هذا الإثبات، يعني يأتي بشاهدين أو يأتي ما يثبت ذلك، إما بأنها مكتوبة أو أنه قرأها على رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أنه كتبها منه إلى غير ذلك. وإن كانوا قد أشهدوا على النسخة التي جمعوها على وجه الاحتياط من الغلط وطرق الحكم والإنقاذ. طيب لماذا أشهدوا على هذه النسخة؟ من باب الاحتياط، وإلا زيد بن ثابت حافظ، وأيضا من الصحابة كانوا حفاظ، وأبو بكر رضي الله عنه ملازم للرسول صلى الله عليه وسلم، وأيضا الصحابة موجودين. لماذا أشهدوا؟ من باب الاحتياط. من باب ماذا؟ الاحتياط وطرق الحكم، يعني طرق الحكم في إثبات هذا القرآن وكذلك الإنقاذ. تفضل. nah. Kemudian di sini dijelaskan bahasanya Khalifah Abu Bakar As-Siddiq dan juga Umar Al-Faruq dan juga Zaid ibn Thabit ya radhiyallahu anhum wa jama'atul ummah dan jamaah ummah artinya para sahabat ya Nah. asabu fi jam'il Quran baina lawhaini. Mereka menghimpun Quran itu baina lawhaini ya yaitu di antara dua dua cover ya dua lauh gitu ya. Watas ini kemudian mereka menyimpan wa ikhrazihi wa siyanatihi ya menjaga dan juga menyimpan wa jaru fi kitabatihi an sunani Rasulillah. Jadi mereka menetapkan penulisannya seperti hanya yang ada pada zaman Rasulullah ya. Wa annahum lam yusbitu minha syai'an ghairu ma'ruf. Dan mereka tidak menetapkan sesuatu yang tidak pernah ada ya, yang tidak ma'ruf. Wala ma lam taqum al-hujjah bihi, dan tidak menetapkan sesuatu yang tidak ada alasan untuk ditetapkannya. Wala ruja'u fil ilmi bi sihhati syai'in minhu wa subuti ila syahadatil wahid wal itsnain. Dan mereka tidak menetapkan dengan kesahihan itu kecuali dengan adanya saksi ya, bahasanya ayat ini atau lafaz ini memang ada gitu ya. Wa man jara majrahuma wa in kanu qad ushidu ala nuskha allati jamuha ala wajhil ikhtiyar. Kemudian ya, mereka juga mempersaksikan ya nuskha artinya tulisan yang mereka himpun itu. Nah, kenapa dipersaksikan ya kepada para sahabat-sahabat ya ala wajhil ikhtiyar ya. Ini agar menjadi kehati-hatian ya dari kesalahan ya, dan itulah jalan penetapannya. Artinya apa yang dihimpun oleh para sahabat dengan Al-Quran yang kemudian kita terima sampai sekarang ini melalui proses yang begitu panjang
dan melalui kesaksian ya dari para sahabat-sahabat lain, sehingga dengan adanya hal itu maka tidak mungkin terjadi kesalahan. Ya. يقصد نعم قال الاحتياط من الخطأ الغلط وطرق الحكم. طرق الحكم المقصود به التهكم أو التكهن يعني الشك. وهذا مثل من أمثلة الأعراب يقولون طرق الحكم أي توهمه، يعني توهم أن هذه موجودة أو ليست موجودة. وكذلك الأنقاد يعني أنهم ينقادوا لشيء ليس عليه دليل، ليس عليه دليل، فالشاهدان أكبر دليل على ذلك. تفضل. Nah, kemudian di sini dijelaskan ya, yaitu itu semua dilakukan adalah untuk menjaga kehati-hatian dari terjadi kesalahan atau tawahum ya. Tawahum itu diperselisihkan atau dipersengketakan atau diragukan ya. Ini ada apa enggak ada gitu ya. Jadi seperti itu. نعم. Nah. قال وأن أبا بكر رضي الله تعالى عنه قصد في جمع القرآن إلى تثبيته بين لوحين، يريد أن يثبته بين لوحين فقط، ورسم جميعه يعني وكتابة كل القرآن. هذا المقصود من أبي بكر. وأن عثمان رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى أحسن وأصاب ووفق لفضل عظيم في جمع الناس على مصحف واحد وقراءات محصورة، لأن هناك قراءات كما قلنا ليست ثابتة، يعني منها تفاسير وغير ذلك، والمنع من غير ذلك. وأن سائر الصحابة من علي رضي الله عنه ومن غيره كانوا متبعين لرأي أبي بكر وعثمان في جمع القرآن، وأنهم أخبروا بصواب ذلك وشهدوا به عفوا. وأن عثمان لم يقصد قصد أبي بكر في جمع نفس القرآن بين لوحين، وإنما قصد جمع الصحابة على القراءات الثابتة المعروفة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وألقى ما لم يجري مجرى ذلك وأخذهم بمصحف لا تقديم فيه ولا تأخير. يعني ما الفرق بين، لو سؤال، ما الفرق بين جمع عثمان وجمع أبي بكر؟ أبو بكر جمع القرآن كامل وفيه بعض التفاسير وفيه بعض الأحاديث كما يقال. طيب، عثمان رضي الله تعالى عنه أخرج هذه التفاسير وهذه الأحاديث من القرآن وأبقى فيه القراءات الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكتب عثمان عدة مصاحف، قيل 5 وقيل 7، ولذلك بعض المصاحف تختلف عن بعض المصاحف الأخرى. بماذا؟ في القراءات فقط، يعني منها الإثبات والحذف. مثلا تجري تحتها الأنهار وتجري من تحتها الأنهار، ففي مصحف مكة من تحتها الأنهار والذي هو مصحف ابن كثير، وباقي المصاحف تجري تحتها الأنهار. تفضل. Nah, jadi ini menerangkan bahwasanya terkait dengan kodifikasi ya, atau penghimpunan mushaf di zaman Abu Bakar dan zaman Utsman ibnu Affan. Disampaikan bahwasanya Abu Bakar radhiyallahu an ya itu bermaksud untuk menghimpun Quran ya, menetapkan baina lauhaini faqat. Artinya menghimpun dalam 2 sampul ya. Jadi dihimpun saja ya. Nah, tadi disampaikan bahwasanya penghimpunan itu ya tidak dilakukan perubahan apa-apa ya. Jadi mengumpulkan saja. Nah, sehingga ditemukan juga di situ ada percampuran dengan hadis atau tafsir. Adapun di masa Utsman radhiyallahu an ya, ahsana wa asoba. Jadi lebih baik dan lebih patut ya. Wa wufiqa li fadlin adim, dan mendapatkan keistimewaan ya di dalam menghimpun orang-orang ya kepada satu mushaf ya, kemudian dengan versi bacaan. Jadi ini tadi letak perbedaannya. Kalau di zaman Utsman bin Affan itu hanya murni Quran tapi dengan qiraat. Nah, wal man'u min ghairi dzalik. Kemudian selain Quran maka dihilangkan. Wa anna sa'iru sahaba min Ali radhiyallahu wa man ghairuhu ya, dan sahabat wa min ghairi, dan sahabat-sahabat termasuk juga Ali dan juga yang lain, kanu muttabi'ina li ra'yi Abu Bakar. Mereka mengikuti ya apa yang dilakukan oleh Abu Bakar dan juga Utsman dalam penghimpunan mushaf ini. Jadi mereka sama-sama sepakat ya bahwasanya hal ini menjadi hal yang baik, hal yang menjadi kebutuhan dari umat ya. Wa nam akhbaru biswabi dzalik.
dan mereka memberitakan tentang kebenaran ya dari apa yang dilakukan oleh Abu Bakar atau Utsman ini. Wa syahidu bihi, menjadi saksi. Kemudian wa anna Utsman lam yusad qasda Abi Bakar, dan bahwasanya Utsman ini ya berbeda dengan apa yang terjadi di zaman Abu Bakar dalam penghimpunan mushaf ya. Wa inna ma qasada jam'as sahaba alal qiraat as-sabita. Ya, jadi yang dimaksud atau tujuan dari Utsman menghimpun ini adalah agar menghimpun para sahabat terhadap bacaan-bacaan yang as-sabita, yang tetap ya, hingga Rasulullah al-ma'rufa, yang dikenal ya, yang didapatkan dari Rasulullah SAW. Wa alqa ma lam yajri majra dzalik, dan menghilangkan ya apa-apa yang tidak didapat dari Rasulullah ya. Wa akhadhum bi mushafin la taqdim fi wa la ta'khir. Kemudian menjadikan mushaf atau membuat mushaf ya yang ada itu la taqdimin fihi wa la ta'khir, artinya sudah sesuai ya dengan apa yang mereka dapatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. نعم. هنا نقطة أن السبب أيضا في جمع أبي بكر رضي الله تعالى عنه القرآن هو أن بعض القرآن كان محفوظا وبعضه كان مكتوبا. قيل أن بعضه كان محفوظا وبعضه كان مكتوبا. فأبو بكر يعني بإشارة من عمر أن يكتبوا القرآن كاملا في مصحف واحد بين الدفتين. يعني كان بعضه مكتوب عند بعض الصحابة، بعضه عند عائشة، بعضه عند عبد الله بن مسعود، عند كتبة الصحابة، وبعضه محفوظ يحفظونه، فكتبوا القرآن كاملا. هذا هو الذي على عهد أبي بكر. أما عهد عثمان فكتبوا القرآن وأيضا يحتمل القراءات. هذه من عبقرية عثمان رضي الله تعالى عنه، أنهم يكتبوا بكتابة يحتمل، يعني لأنها كانت ليس فيها تشكيل الحركات وليس فيها نقد. فمن عبقرية عثمان رضي الله تعالى عنه ومن كتب معه من الصحابة أنهم يكتبوا بكتابة يحتمل فيها القراءات كلها، فما لم يستطيعوا أن يجمعوه في هذا المصحف نسخوه في المصحف الآخر، كما بينت لكم من قراءة من تحتها الأنهار وتجري تحتها الأنهار. ففي مصحف مكة مكتوب من تحتها، وفي المصحف الأخرى تجري تحتها وغيرها من الآيات. Nah, jadi tambahan ya, bahwasanya di zaman Abu Bakar itu ya ada dihimpun Al-Quran itu, ada yang tertulis, ada yang mahfuz. Mahfuz itu hanya dihafal ya. Kemudian yang dihafal tadi ditulis ulang ya. Adapun yang sudah tertulis tinggal dihimpun ya. Dan penghimpunan ini mungkin tidak hanya satu sahabat ya. Ada dari beberapa sahabat ya. Tadi disampaikan ada mungkin dari Aisyah, ada mungkin dari sahabat yang lain gitu ya. Nah, kemudian masuk ke dalam penghimpunan atau kodifikasi di zaman Utsman. Tadi disampaikan bahwasanya Khalifah Utsman bin Affan termasuk menemukan abqariyah, yaitu kejeniusan ya dalam menyalin atau menghimpun Al-Quran, di mana ya ditulis Al-Quran itu dan itu bisa dibaca dengan versi bacaan qiraat tadi ya, karena pada waktu itu ya tidak ada titiknya ya. Misalnya kata fatabayyanu fatasabbatu ya, itu tulisannya sama ya, tinggal perbedaan di titik saja gitu ya. Demikian pula juga dengan harokat dan seterusnya. Maka ini adalah bentuk kejeniusan Utsman bin Affan dalam kodifikasi Al-Quran. Adapun yang tidak memungkinkan untuk dibaca, maka disaninlah dengan versi mushaf yang lainnya yang berbeda. Misalnya contoh tadi tajri tahtahal anhar dan tajri min tahtian anhar. Tadi disampaikan bahwasanya penulisan mushaf di zaman Utsman bin Affan itu ada yang pendapat mengatakan disalin dengan 5 mushaf, ada juga yang mengatakan disalin dengan 7 mushaf ya, atau yang kita fahami di penjelasan terkait dengan kodifikasi Quran. قال وأنه لم يسقط شيئا من القراءات. هذا من عثمان رضي الله تعالى عنه. وأنه لم يسقط شيئا من القراءات الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا منع منها ولا حظر القراءة بها، إذ ليس إليه ولا إلى غيره هذا أن يمنع ما أباحه الله تعالى. الله سبحانه وتعالى أباح للأمة أن تقرأ على هذه الأوجه وعلى هذه القراءات وجعلها فسحة وتيسير الأمة، فيأتي عثمان فيمنع، فليس إلى عثمان ولا إلى غيره أن يمنع.
ما أباحه الله تعالى وأطلقه وحكم بصوابه، وحكم الرسول صلى الله عليه وسلم للقارئ به أنه محسن مجمل في قراءته، وأن القراء السبعة وأن القراء السبعة ونظائرهم من الأئمة متبعون في جميع قراءاتهم، يعني القراءات السبع والقراء السبعة والعشر هم متبعون، ليسوا مبتدعون، إنما متبعون في جميع قراءاتهم الثابتة عنهم التي لا شذوذ فيها، وأن ما عدا ذلك مقطوع على إبطاله وفساده وممنوع من إطلاقه والقراءة به. فهذه الجملة التي نعتقدها ونختارها في هذا الباب، والأخبار الدالة على صحة جميعها كثيرة ولها موضع غير هذا، وبالله التوفيق. Nah, kemudian di sini mu'allif menerangkan ya bahwasanya Utsman ibn Affan lam yuskat syai'an min al-qira'ati tsabitah an Rasulillah. Jadi tidak meniadakan atau tidak menggugurkan atau tidak melarang ya bacaan yang memang itu tetap dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Id laisa ilaihi wala ila ghairihi ayyamna. Ya, jadi karena tidak punya otoritas ya, tidak punya apa namanya kewenangan ya untuk menolak ya bacaan di mana Allah membolehkan dibaca dengan itu. Ya, wa atlaqahu wa hakama biswabihi wa hakama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lil qari bihi annahu muhsin. Demikian pula yang sudah ditetapkan oleh Rasulullah bahwa bacaan yang versi berbeda itu muhsin, artinya boleh untuk dibaca ya, boleh untuk diambil bacaannya. Wa anal qura'a sab'a wa nadhairihim minal a'immat mutbi'un, dan bahwa Imam Al-Qurra As-Sab'ah ya, termasuk Imam Asyarah ya, itu mutbi'un, mereka itu mengikuti ya. Jadi mereka tidak membuat bacaan yang baru ya, tapi mutbi'un, laisa mubtadi'un. Nah, fi jami'i qira'atihim as-sabita, dalam semua bacaannya yang mereka dapatkan ya. Allati la syudza fiha, yang tidak ada keraguan, tidak ada syadz. Syadz itu adalah bacaan yang di situ ada khalal ya, ada cacatnya. Wa anna ma'ada dzalika maqtu'un ala ibtalihi wa fasadi wa mamnu'un min intlaqihi wal qira'ati bihi. Adapun selain dari bacaan yang tadi mutawatir atau didapat dari para imam qurra, maka maqtu'un ya, terputus bacaannya ya, tidak ada sanadnya dan juga dilarang untuk dibaca. Fahadhil jumlah allati na'taqiduha, ini adalah kesimpulan ya secara umum apa yang mesti kita yakini dan kita pilih di bab terkait dengan bagaimana keyakinan kita atau pendapat kita terkait dengan bacaan-bacaan Imam Al-Qurra. Bahasanya mereka semuanya ketika sanadnya ada sampai Rasulullah maka bacaannya sihah jami'iha ya, semuanya benar ya. Nah, وبالله التوفيق. wabillahi وانتهى taufiq. كتابنا وانتهى الدرس في هذه الليلة. قد طال قليلا لكن إن شاء الله فيه فائدة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم وأن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا. وأجزتكم جميعا إجازة صحيحة، وإن شاء الله سبحانه وتعالى ستكتب الإجازة وسترسل إليكم. إذا يوجد سؤال أو استفسار تفضلوا. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz mau menanyakan, tadi dijelaskan tentang untuk bacaan yang selain dari qiraat dari Imam Asy'ariyah yang itu maktuun ya, artinya terputus. Tapi kalau kita melihat dari bacaan Imam Mazhab seperti halnya misalnya apa namanya Imam Abu Hanifah yang membaca itu di luar, seperti misalnya membaca Maliki itu dibaca Malaka, kemudian Malaka Yaumiddin jadi berubah menjadi Yaumaddin, itu apakah masih dalam apa namanya tataran dalam qiraat yang dibenarkan walaupun itu posisinya sebagai imam mazhab seperti itu? Terima kasih Ustaz, ini pertanyaannya. Nah. Nah, as-su'alu yaqul an al-qira'ah bi khilafi qira'ati as-sab'a atau qira'ati asyarah, wa huwa yu'ti misalan li madhab Abu Hanifah. Nah, huwa yaqul malaka
yaumaddin hakadha. Demikian ya. Naam. Nah, malaka Halaka yaumaddin. Nah. malaka yaumaddin. Nah, وهو يسأل هل هذا يعتبر قراءة صحيحة أو ربما يعني هذا القراءة في ضمن قراءة صحيحة. نعم. هذه من القراءات الشاذة وليست من القرآن، يسموها العلماء قراءات تفسيرية، يستفاد منها في التفسير، في تبيين المعنى، قراءات تفسيرية. وقد ربما وردت عن الإمام أبي حنيفة أنه كان يقرأ بهذا من باب التفسير، والله أعلم. نعم. وإلا فالإمام أبو حنيفة كوفي، وقراءة أهل الكوفة مالك يوم الدين، ولكن قد ربما وردت عنه قراءة تفسيرية، والله أعلم. Jadi tadi disampaikan oleh Syekh bahwasanya kalau memang itu adalah qiraah Abu Hanifah, maka ini termasuk qiraah syaddah. Jadi qiraah yang syadz ya, yang asing ya, atau disebut juga dengan qiraah tafsiriyah, qiraah dalam rangka untuk penafsirannya ya. Kemudian tadi disampaikan bahwasanya Imam Abu Hanifah itu secara geografis ya, itu ada di wilayah Kufah ya. Maka biasanya akan mengambil dari bacaan Kufiyun ya, madhab Kufiyun, sehingga dibacanya adalah Maliki Yaumiddin. Wallahu a'lam bishawab. Nah. Pertanyaan Ustaz. Nah. Tadi dijelaskan tentang Lauhain dan Mushaf Wahid baina Abu Bakar, antara Abu Bakar dan Utsman. Yang saya pahami tadi itu yang dari penjelasannya bahwa Mushaf Utsman Affan itu disusun berdasarkan kiraat yang ada begitu. Dan susunan Abu Bakar ini belum tersusun sesuai dengan kiraat yang didapat oleh para sahabat. Apakah seperti itu atau bagaimana penjelasannya Ustaz? Karena masih agak kurang jelas bagi saya. Nah, طيب الفرق بين الجمع في عهد أبو بكر والجمع في عهد عثمان. نعم. ربما أنا أشرح باللغة الإنسية أولا. Nah. Jadi perbedaannya adalah kalau di zaman Abu Bakar ya, itu hanya menghimpun ya tulisan-tulisan yang pernah ditulis oleh para sahabat ya. Jadi sahabat punya tulisan atau kutabul wahyi gitu ya, itu dihimpun ya. Baina lauhaini artinya berarti baina dafataini ya, dihimpun dalam satu kitab gitu ya. Dihimpun. Sehingga di zaman Abu Bakar hanya menghimpun saja. Nah, sementara di zaman Utsman itu menulis ulang ya. Menulis ulang dari apa yang pernah dihimpun oleh Abu Bakar As-Siddiq. Jadi ditulis ulang, disalin ulang ya. Menjadi berapa? Tadi disampaikan ada ikhtilaf. Ada yang mengatakan menjadi 5, ada yang mengatakan menjadi 7 ya. Kemudian mushaf yang ditulisan mushaf zaman Utsman ini menghimpun bacaan qiraat ya. Kenapa menghimpun bacaan qiraat? Karena ditulisnya tanpa harokat ya. Kemudian ditulisnya juga tanpa titik ya. Sehingga mau dibaca dengan versi ini, wajah ini atau yang ini, itu pun masuk ya. Gitu. Jadi seperti itu. Bisa difahami? Asnin ya tadi ya? Wahyudin. Himpun saja semuanya tanpa menyusun. Ya, tanpa menulis ulang. Kalau di zaman Utsman itu ditulis ulang ya, menjadi 7 atau 5. Yang kemudian kita kenal disebutnya sebagai Mushaful Imam, Al-Mushaf Al-Imam, Mushaf master ya. 5 bentuknya menghimpun kiraat ini di susunan kiraat lain juga. Mana? Suaranya agak putus-putus dikit. Afan. Jadi yang bahwa dari penjelasan Ustaz bahwa di zaman Utsman bin Affan ini ditulis ulang, kemudian disusun juga berdasarkan
tertib-tertib disusun juga berdasarkan kiraat gitu ya, supaya bisa dibedakan antara satu bacaan dengan bacaan yang lain gitu Ustaz, atau bagaimana? Jadi tulisan di mushaf yang Utsman itu kan tidak ada titiknya ya, tidak ada syakalnya gitu ya. Maka dengan tidak ada titik, tidak ada syakal itu memungkinkan untuk dibaca dengan banyak versi bacaan. Benar. Misalkan Maliki Yaumiddin ya, itu dengan tulisan satu itu maka bisa dibaca dengan Maliki Yaumiddin. Kenapa? Karena tidak ada, kalau kita sebut ya itu kan fathah berdiri ya, itu enggak ada itu. Jadi bisa dibaca panjang, bisa juga dibaca pendek. Jadi menghimpun seluruh bacaan qiraat. Jadi di situ dijelaskan apa enggak itu perbedaannya, enggak? Oh enggak, karena saat itu sahabat udah paham tuh. Gitu. Ada yang jadi gini, mushafnya itu bisa dibaca dengan versi bacaan qiraat ini atau juga versi bacaan qiraat yang ini gitu ya. Gitu. Nah, ada kesulitan enggak dari para sahabat? Enggak, karena mereka ya mayoritas udah pada hafal. Sehingga tanpa titik, tanpa harokat pun mereka bisa baca gitu. Nah, terus perbedaannya dengan Abu Bakar itu gimana, Ustaz? Kalau Abu Bakar itu hanya menghimpun saja nih, menghimpun apa namanya, lembaran-lembaran yang pernah ditulis, tidak menulis ulang. Enggak menyusun ya, menyusun. Jadi misalnya gini nih, di zaman Rasulullah kan ada Kutabul Wahyi nih, Ya. kan? Maka di zaman Abu Bakar itu ya dihimpun, ada yang dari pelepah kurma, ada yang dari ini gitu ya, seperti itu, dikumpulin aja. Gitu. Nah di zaman Utsman itu lebih dari itu, yaitu apa lebih dari itu, yaitu ditulis ulang dalam satu mushaf. Dalam satu mushaf. Nah ditulisnya berapa mushaf? Tadi ada yang 5 mushaf mengatakan, ada yang 7 mushaf. Khair syar. Ya kira-kira lebihnya begitu. Nah, Fan. Barakallahu fikum. Tadi ada yang bertanya. Muhammad Rizal, tafadhal. لدي سؤال يعني في الكلمة يعني هذا ولا رجعوا في علم بالصحة شيئا منه وثبوته إلى شهادة الواحد والاثنين ومن جرى مجرهما يعني لا أين يعود هذا الضمير هما يعني نعم هذا السؤال. رجعوا به يعني وما لم تقم به الحجة، يعني إذا كان هناك شيء غير معروف رجعوا في العلم بصحته منه وثبوته إلى شهادة الواحد والاثنين، يعني يجب أن يكون هناك شاهدين. ومن جرى مجراها يعني ومن جرى مجراهما يعني أنه يأتي بما يثبت على هذه القراءة، يأتي بما يثبت من جرى مجراهما أي مجرى العلم بصحته، مجرى الإثبات والعلم بصحته، والله أعلم. شكرا وأحسن الله إليكم يا شيخ. جزاكم الله خيرا. Nah, ثم في جروب يا شيخ ربما أنت تقرأ السؤال من من؟ نعم تفضل. نعم في جروب واتساب. طيب ماذا في الجروب؟ في جروب يعني الصورة. نعم خلاصة الكلام يعني أن معنى الأحرف السبعة غير معنى غير 7 قراءات. نعم، ولذلك نحن قرأنا هذا الكتاب. لماذا؟ نعم خلاص ترجم الجواب عندك. Nah, jadi tadi disampaikan di grup ya, bahwasanya di situ dituliskan ya atau disebutkan bahwasanya bahwa qiraah sab'ah itu adalah, atau ahruf sab'ah itu adalah bukan qiraah sab'ah ya, bukan gitu ya. Nah, tadi kita sudah
sudah terangkan atau mungkin dari kemarin ya terkait dengan apa sih makna dari ahrufis sab'ah ya. Memang berbeda gitu ya. Seperti itu. Mungkin nanti bisa apa namanya? Bisa diulang kembali ya rekamannya ya gitu. Karena apa? Karena memang ahrufis sab'ah itu ya itu menghimpun banyak kiroat ya, termasuk juga kiroat sab'ah, kemudian kiroat asyara, kemudian tadi juga ada penjelasan terkait dengan ada yang mengatakan bahwasanya kemarin kita bahas ya sampai kalau saya tulis itu ada sampai berapa nih? Lebih dari 20-an ya. Ada taghyirul lafzi, Nah, isbat, naam, isbat wa hadf tabdil dan seterusnya, tauhid wa aljam, tadzkir, ta'nis, istifham dan khobar dan seterusnya ya. Jadi memang bukan ya. Mungkin dalam apa namanya pemahaman orang-orang awam karena sama-sama tujuh itu sehingga terjadi iltibas ya antara ahrufis sab'ah dengan qiraah sab'ah. Nah, itu. Ya. Jadi gitu ya. Siapa tadi yang ini? Nah, alhamdulillah. Taib tafadhol jika ada. Nanti mungkin kita bisa review dari rekaman ya. Artinya insya Allah dari rekaman itu nanti kita sedikit demi sedikit bisa mereview kemudian memahami dan juga lebih ini ya lebih detail lah bahasanya begitu. Nah, Taib ada lagi? Nah, tafadhal. Sudah cukup? يعني ممكن خارج عن المبحث يا أستاذ. Nah, تفضل. يعني هناك يعني رأي عند الشيعة أن القرآن ناقص يعني يعني شيئا قليلا التي تتكلم بالنسبة عن أهل البيت، مع أن المصحف الذي قرأناه يعني الآن مصحف متصل إلى علي بن أبي طالب صحيح. من رواية حفص يعني صحيح. عن عبد الرحمن السلمي أبو نعم. عبد الرحمن السلمي عن أبي طالب رضي الله عنه. نعم. فكيف ذلك يا أستاذ؟ ممكن تبين شوية قليلا عن طبعا هذا يعني مثل هذا يعني كون الشيعة يقولون ذلك هذا رأيهم أصلا مردود عليهم كما قلت أنت أن السند إلى من؟ إلى علي بن أبي طالب. هذا أمر الثاني. الأمر الآخر قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. الناقص أين هو؟ يعني هل الأمة من 1400 سنة يعني لا تعرف شيئا يعني عن القرآن؟ الأمر الآخر هو طعن في الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهل الله سبحانه وتعالى حفظ القرآن أو لا؟ إن قالوا لا يعني القرآن ناقص فهم يتهمون أن الله سبحانه وتعالى لم يحفظ القرآن لنا أو للأمة إلى قيام الساعة. طبعا هذه دعوة يعني غير حقيقية وغير صحيحة، يعني مجرد يعني كلام لا دليل عليه. يعني من 1400 سنة الناس يعني الأمة لا تدري أن القرآن ناقص، والله المستعان. كذلك علي بن أبي طالب رضي الله عنه هو من ضمن الصحابة الذين يعني جمعوا القرآن هكذا، لأن نعم. يعني خلال مبحثنا لجمع القرآن الليلة يعني قليل ما نذكره يعني اسم علي بن أبي طالب. حتى أبو بكر يعني ما قرأناه إلا الآن. أبو بكر ويعني الصحابة لم نذكر بعضهم إلا الآن. لا يلزم ذلك. يعني كوننا لم نذكر علي إلا مرة وأبو بكر مرة أو مرتين لا يلزم أنه يجب أن يكون علي حاضر في كل مكان. صحيح؟ Naam. Gimana? لكن علي بن أبي طالب أقر بجميع القراءات يعني. أكيد علي يعني لم يخالف عثمان. علي لم يخالف عثمان. علي من جملة الصحابة. ولماذا يعني علي له يعني المنزلة هذه؟ لأن علي أيضا من الكتبة. علي كان من الذين يكتبون للنبي صلى الله عليه وسلم.
ولذلك قال وعلي لأن علي كانت له مكانة أنه من السابق الأولين، وأيضا أنه من الكتبة لم يخالف في ذلك، وأيضا أنه من المقرئين ومن القراء، فإليه يصل السند عثمان وعلي وأبي بن كعب وزيد بن ثابت، هؤلاء من الذين تصل إليهم الأسانيد والذين اهتموا بالقرآن. هل في شيء آخر أستاذ؟ Naam. Ada yang lain? Tadi bisa difahami ya, Asmin ya? نعم يا أستاذ. Naam. طيب ربما نكتفي إن شاء الله. نعم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. وإياكم. بارك الله فيكم. اقرأ كتاب الله ترق جنانا.